Wenn Gud som älskar oss på en mäktig måte. Vår Gud är en god förälder, mina syskon. Han har goda planer för oss. Och han önskar det goda för oss.
Amen. Amen. Yaduhaye agakiza. Han har gitt oss frelsen. Agakiza yaduhaye. Og den frelsen han har gitt oss, N'umugisha udasanzwe. det er en utrolig velsignelse. Amen. Amen. Mu minsi yahera twize kuri Zakayo. Her om dagen, så, noen dager siden, så lærte vi om Zakayo Zacchaeus. yaramutunze akomeye cyane. Zacchaeus var en veldig rik mann. Amen. Amen. Ariko mu butunzi yari afise Men i rikdommen han hadde, harimo n'ibyo yari yaribye. så var det en del av det som han hadde stjålet. Amen. Amen. Ariko amaze guhura na Yesu Kristo, Men når han møtte Jesus Kristus, abona yuko kugira Yesu mu buzima og bwiwe sett at og det å ha Jesus i sitt liv, biruta ivyo bintu byose by'isi yarafise. over alt det de andre tingene i verden han eide, Yemera kubisubiza. han var villig til å gi det Yemera kubwira tilbake. umwami Yesu Kristo Han var villig til å si til Jesus Kristus, ati ibyo mfise byose alt som jeg eier, ati ndagiye kubigabura bose. skal jeg gi til de fattige, eller mate de Ati fattige. kandi n'ibyo naho nyene nibye Og alt det som jeg har n'ibyo stjålet, nabunze de abantu som jeg har tatt fra folk, ndagiye kubasubiza inshuro mwije na kabiri. så skal jeg få døble det når jeg skal gi det tilbake til dem. Yesu wacu nashimwe kandi Må vår ahabicane. Herre Jesus være takket og æret. Haleluya. Imana ishimwe Halleluja. cyane. Må Gud Rero være ndetse bivuga takket. yuko Mine søsken, det betyr agakiza Imana yaduhaye frelsen som Gud har gitt oss, n'ubuntu budasanzwe. det er nåde. Nicyo tubona guhaye ikaze. Det er derfor jeg ønsker deg Kuko velkommen. ibihe turimo For de tidene vi turi muri er i, kino gihe cya coronavirus. vi er det i den tiden der med dette koronaviruset. Amen. Amen. Mwene data turakeneye cyane kumenya icyo Imana idushaka. Mine søsken, vi må virkelig vite hva Gud vil fra oss. Turakeneye kumenya Vi trenger å ibanga vite ry'Imana. Guds hemmelighet. Yesu wacu nashimwe Må cyane. Jesus være Kandi takket. turi no mu gihe cya pasika. Og vi er fortsatt i den Mu gihe cya påsketiden. pasika twibuka kuza kwa Yesu Kristo muri iyi si Den påsketiden der vi husker når Jesus kom hamwe tilbake n'uko til yadupfiriye ku verden, musaraba sammen med at han døde på korset kugira for ngo oss, turonke agakiza, slik at vi skulle få frelsen, kugira ngo tujye mu buzima bushasha. for at vi skulle få et nytt liv. Amen. Amen. Rero agakiza Imana yaduhaye Frelsen som Gud har gitt oss mu buzima bw'agakiza i det kristne livet, cyangwa mu nzira y'agakiza og troens vei da, tuba twaratanguye som vi har begynt, ni urugendo rushasha umuntu yinjiramo det er en ny reise som mennesket begynner med, kandi rukeneye cyane rwose kugira ubumenyi og der trenger man virkelig ubumenyi visdom. kandi n'ubukure Visdom og det å vokse, kuko twahura na byinshi. fordi vi møter mange ting. ako gakiza Imana yaduhaye Den frelsen som Gud har gitt dukuri oss, tukaronkeramo tugahuramo n'ibintu byinshi, vi møter mye forskjellig der. ariko na cyane cyane rero Men overalt annet, ikintu cyiza det beste nuko Imana ari umubyeyi mwiza cyane. er at Gud er en god forelder. Amen. Amen. Yaratwigisha, Han lærer oss. ntiyatuzaniye agakiza konyene Han kommer ikke med frelsen kugira ngo tuze alene tubone ingana twitwara cyangwa ingana tubigenza, for at vi skulle mangle måten vi skulle oppføre oss eller hva Amen. vi skulle gjøre. ariko Amen. yaduhaye ijambo ngo ritwigishe. Men han har gitt oss ordet for at det skulle nicyo bituma lære ijambo oss. ry'Imana ry'uyu munsi Det er derfor Guds ord for i dag. yatubwira ngo urakeneye gukura mu by'Imana cyangwa muri mpemu. Det sier at du må vokse i det av Gud eller det åndelige. wewe nanje Meg og deg ndetse n'abandi bose og alle andre bagira ubwo buntu n'Imana bakamenya Kristo som Yesu, av Guds nåde kjenner Jesus Kristus, turakeneye gukura vi trenger å vokse mu by'Imana, i ånden eller det er mu buzima Gud, bw'agakiza. i det kristne livet. Imana mu gihe ihabwa Når icyubahiro, Gud himmel får all æren, kuko ubwambere na mbere agakiza fordi først og fremst mu frelsen, kumenya neza det er å vite nimba godt. naramwakiriye Kristo Hvis nk'umwami jeg har w'agakiza, tatt imot Jesus som min Herre og Frelser, kandi nimba napfaye nawe og hvis jeg har nkazukana, dødd og stått opp sammen med ni Han, ukuvuga mba navutse mba ndacyari mu det gishasha. betyr at jeg har blitt født på ny av en ny skapning. Amen. Amen. Jya utuma nk'abantu babatijwe kenshi dukunda kubabwira ngo ni ababebe. Det er derfor ofte vi sier til de som har nettopp blitt døpt Amen. at de er Og babyer. bavutse. De har blitt født. Imana mu gihe ishimwe Må cyane. Gud himmel være takket. Ni ukuvuga iyo umuntu ari mu gakiza Det betyr at når du er i abanza frelsen, akamenya yuko hari ikintu cyahindutse mu buzima bwe, du må først begynne med å vite at det er noe som har forandret i ditt akamenya liv. yuko hari aho yavuye, Du må vite at det var et sted du kom akamenya fra, nuko hari aho agiye. og så er det et annet sted du skal til. Imana mu gihe ishimwe Må cyane. Gud himmel være takket. Ni ukuvuga aho ugiye Det betyr at der ni du intambwe skal, nshyashya utanguye, det er et nytt steg du begynner Amen. med. Amen. kubera ko hamwe wari uhora Fordi der du var nuko før, hari icyo utahashimye. det var ting som du ikke var fornøyd med. Amen. Ukemera Amen. guhita mu buzima bwa Og Kristo du Yesu agakiza. valgte å ta imot det livet av Jesus Kristus, det kristne livet. Imana ishimwe cyane. Må Gud være takket. kandi izo
buzobushikana kure cyane och det som ska hjälpa oss att nå långt. rero ubwo buzima bushake tuba Det dutanguye nya livet där vi begynner med, nagiye kubugeranya twabugeranje no kuja mu ishuri det kan vi sammanligna med att gå på skola. iyo umuntu agiye mu ishuri När du går på skola amen aragenda akigishwa så blir du lärd. kandi kugenda Och kwigishwa när du blir lärd ugenda urunguruzwa mu ishuri så går du vidare till Baba nästa muambere, trim. Du går från ukajya mu första, wa kabiri så går du till gutyo andra gutyo och så vidare. gushika umare za universite Till du är färdig på za universitetet. masters Och så cyangwa master. amadoktora n'ibindi Alla doktorgrader och imana andra. ishimwe cyane Må Gud vara rero kandi tacksam. iyo uvutse mu gakiza Och när du blir född i umera frälsningen, nk'ujya mwana nawe avutse kuko du blir också virkelig som det lilla Må barnet vi. som har fött i ujya kroppen. mwana Det lilla barnet, umuvyeyi amenya uko amugaburira föräldern vet hur de matar dem. kugira ngo uwo mwana azaronke ingaburo ikwiye För att det barnet ska få den nödvändiga maten izotuma agira ubuzima bwiza som gör att de kommer att ha ett gott izotuma liv. agira sante För nziza att de ska ha en god hälsa. umuvyeyi ateza kumenya indya agenda aha umwana Föräldrar må vita maten de N'ingene må ge agenda barnet, amuhindurira hur de förändrar på kugira ngo maten. dushobore kubaka neza umubiri wiwe För att de ska verkligen bygga upp kroppen till barnet. imana ngo iyo nishimwe Må cyane Gud i himlen vara bivuga tacksam. inshuti z'imana bwoko Det är bw'imana därför Guds vänner, Guds folk, natwe rero mu ijambo ry'imana vi också i Guds ord. uko ujya mwana iyo akiri mutoyi Måten det barnet det fortsätter livet. akenera umuntu akuze Och så, kumufasha och så tillåter det då att den vuxna hjälper till. kuko ujya mwana För det barnet ntashobora guhitamo kan inte välja själv. kuko niyo ahisemo För selv om de väljer, ahitamo nk'umwana så väljer de som barn. ariko bikeneye ko umuvyeyi wiwe Men det trängs att föräldrar, cyangwa umuntu mukuru eller en vuxen, abana nawe är där för dem akaja aramufasha ibintu och hjälper till de Nimba ari mu olika mfungurwa, valgen. Är det mat? nimba ari mu kwambara Är det att klä sig? cyangwa kumutoza indero Eller det att lära dem god uppfostran? amen Amen. yesu wacu nashimwe cyane Må Jesus vara bivuga ko rero tacksam. uwo mwana Det är därför det ibyo ahura barnet, nabyo mu buzima det de möter i livet, cyangwa ibyifuzo alla vyiwe de önskningar de kan ha, cyangwa ibyiyumviro alla vyiwe deras tankar, biratandukana cyane är verkligen n'ibyo forskjellig umuntu akuze från tankar till en vuxen. amen Amen. rero no mu gakiza rero icyo I frälsen är det samma. amen yesu wacu ntabwo igiciro kiwe Må cyose vår Jesus få all sin bivuga rero ko ära. natwe iyo tuvutse mu Det är gakiza därför när vi blir född i tubanza frälsen kuba abana så börjar vi med att vara barn. uwo mwana Det barnet, akenera imfunguro det tränger mat. kandi ko umwana akenera Och imfunguro maten det barnet tränger mat agamenya icyo afungura och vet vad de ska spisa. amen Amen. icyo dufungura nacyo ni ijambo Det ry'imana vi spiser det är Guds ord n'amasengesho och bön. imana ishyirwe hejuru Må Gud vara kuko aribyo upphöjd. bidukiza För det är det som frälser aribyo oss. bidukuza Det är det som hjälper oss att amen växa. biradukuza kandi Amen. bikanadukiza Det hjälper oss att växa och det frälser imana oss. ishimwe cyane Må Gud vara rero tacket. mu ishuri På skola, iyo tugera ku ishuri när vi går på skolan, amen mu buzima bwacu bw'isi i det världsliga livet vårt, umwigisha arakwigisha lärare och undervisare. iyo hagiye kugera kweza Och amashuri när du är nära att bli färdig med ukagenda mu skolan, myimenyerezo så må du då liksom, och göra dig klar eller öva dig då. mu myimenyerezo hari igihe azaraza akagukurikirana Övelser så kan de komma och följa med på dig då. ariko wamaze kuronka diplome Men när du har fått din diplom uragenda kuri tere så går du Mukazi. ut i praxis, du går i Amen. jobben. Amen. ariko icyo gihe waraheje akazi Men arakora kukiga där ukagenda är läraren färdig och så lär de där. ni ukuvuga warize neza När du har lärt gott, uragenda ugakora akazi bikagenda neza du går och jobbar och så går allt bra. ariko utize neza Men hvis ikke du fyller virkelig godt med på skole, urayoberwa barakwirukana mu kazi så kommer ting ikke til å gå bra på ariko jobb. wa mwigisha we ntacyo aba akikurabako Men den læreren, den må ikke passe på deg. imana ishyirwe hejuru Må Gud være opphøyet. bivuga ko bitandukanye no mu mana Noe som er helt forskjellig fra Gud. mu mana mu gihe twakiriye kristo I yesu Gud, når vi har tatt imot Jesus Kristus, tugapfa nawe tukazukana vi har nawe dødd og stått opp sammen med han. yesu kristo aba ari muri twe Jesus Kristus er i oss. amen mu Amen. gihe twiga Når vi undervises, niwe det twigisha er han som lærer oss. abadufasha abapasitori Pastorer som hjelper Abakozi oss, b'Imana. og Guds ndetse tjenere, n'ijambo ry'imana og til og twisomera med Guds ord som vi leser selv. amen Amen. ni ukuvuga yesu kristo yaduhaye umuhemu w'imana Jesus Kristus har gitt oss den hellige ånd. ibyo batubwira Det de sier til nuko oss, kristo aba ari muri twebwe fordi Kristus er i oss, hariho na muhemu imana zakabidutanga det finnes Guds hellige ånd som kommer og hjelper oss å forstå. amen Amen. kandi ko muhemu imana Og når dutahuza den hellige ånd hjelper oss å forstå, ntashobora kudufasha gutandukanya
Det bara han som kan hjälpa oss att skilja mellan. amen Amen. ibikwiriye Det n'ibidakwiriye som är värdigt och det som inte är värdigt. kandi mu gakiza Och i frälsen. ko mu isi turiga turonka diplome tugasezerana På n'ishuri skolan vi undervisas, vi går på skolan, vi får en diploma. ariko mu gakiza Men i imana frälsen, igumana natwe igihe Gud cyose är med oss hela tiden. kandi mu Amen. buzima bw'agakiza Och i det kristna tugenda livet, turiga igihe cyose vi går och lär hela umuntu ati tiden. ndasaza Att man blir till och med gammal. akariko ariga Men man fortsatt kandi lära. imana itigeze Och imurekana Gud har aldrig gett slipp på den. imana mugire ishimwe cyane Vår Gud i himlen ariko rero tar reka dusome ijambo Men ry'imana låt oss läsa Guds ord. rero mu bikomere nto wa mbere ko Som i twumvise ngo Korinterne, första Korinters brev. turakeneye gukura mu by'imana muri Vi nzira tränger att växa i ånden. mu bikomere nto ba mbere 13 Första Korinterne kapitel 13, umurongo w'11 n'uw'12 vers 11 och 12. amen Amen. haratubwira Det står skrivet. ngo nkiri umwana mutoya Jag var barn, ngo ndavuga gwana talade jag som ett barn, nkiyumvira gwana tänkte som ett barn, ngo nibwira gwana dömde jag som ett barn. ngo maze gukura Men där jag blev mva man, mu by'ubwana där jag av det barnsliga. ngo kuko ubu turabira mu kirore ibyijisho Nu ser vi som i ett spegel i en gåta. ngo ariko icyo gihe tuzoraba nk'abarabana imbona nkubona Där ska vi se ansikt till ansikt. ngo ubu nzi agace Nu förstår jag styckevis. ngo ariko icyo gihe nzomenya rwose nk'uko Da- namenywe rwose Jag förstår fullt ut, slik Gud känner mig fullt ut. amen yesu Amen. arashimwe cyane Må Jesus vara turumvise yuko tacksamt. yakavuga ati nkiri umwana niyumvira gwana Vi hörde att han sa att när jag var barn så tänka som ett barn. amen Amen. ati kandi navuga gwana Och att snacka som ett barn. ubuzima bw'agakiza bita niko bumeze I det kristna livet så är det kuko inte är. tubabugereranya n'ubuzima bwo mu isi För det sammanlignas med det vanliga uri kumva livet. ibyo umwana avuga För när du hör det ett barn Någon har säger fått det och det en bara vuxen säger så är det forskjelligt. amen Amen. navuze ko n'ibyifuzo by'umwana Jag har sagt att det är som önskene till ett barn. n'ibyo usanga asengera niyo muri Det ko de musenga mu ber nzu för och när de ber hemma. biratandukanye n'umuntu akuze Det asengera är helt forskjelligt från vad den vuxen ber för. umuntu akuze ashobora kuba ariko asengera akazi akora Den vuxne kan be för exempel för den jobben de jobbar. cyangwa asengera kubaka inzu Eller de ber för att bygga hus. cyangwa asengera urugo rwiwe Eller ber för deras äktenskap. niba ari umunyeshuri akuze n'asengera za diplome cyangwa ibindi Eller amashuri yo en kwiga elev där som är vuxen där så kan de be för deras skola och ariko deras umwana we diploma. aba ariko yisabira utuntu duto duto Men barn de ber om småting då. imana mwigishime cyane Må Gud himla naha rero uyu mukozi iryo muri imana rero aratubwira Det där Guds ord säger till ati kandi oss. nibwira rwana Jag tänkte som ati ariko barn. maze gukura mva mu by'ubwana Men när jag blev man gick jag från det vanliga. amen Amen. ati kuko icyo gihe För idag, ati twarabira mu twarabyinjije umwana ntabaramenya vi ser som i ett spegel för de barn, de Amen. vet inte helt ting. ati ariko icyo gihe tuzorabana nk'abarabana imbona nkubona Men då så ska vi se ansikt kuko till maze gutahura ansikt. ijambo För ry'imana när du har förstått Guds iri jambo ord. ry'imana ni ikiro twirabira Guds ord är som ett spegel vi kan Amen. se oss själva igenom. Imana Amen. mwishime cyane. Må Gud himla Kandi si cyo tacksamt. cyonyine. Och det är inte det alene. ati kandi ati ubu nzi agace Och nu turabana vet tumenya jag agace styckevis. För när vi är barn så vet vi styckevis. ati ariko icyo gihe tumaze gukura Men då, när vi har vuxit. ati tuzomenya rwose kuko twamenywe rwose Där förstår vi fullt för vi har blivit kända Gud kuko fullt. uko umuntu akura mu gakiza För ju mer du växer i troen, imana y'ibisanzwe ituzi Gud känner oss från ariko förr. niko tugenda turahishurirwa cyane Men ju mer får vi ibanga uppenbarelse ry'imana för Guds Med hemligheter. Imana. Och det är Med Gud. dushaka ko Och det han vill från amenya uko oss. dukwiriye kubaho Och hur vi må leva. yesu nashimye cyane Må Jesus vara turumva rero ko mu tacksamt. gakiza naho hariho igihe cy'ubwana Det betyder att i frälsen så är det en tid för barndom kandi också. hakaba n'igihe cyo gukura Och så är det en tid för att växa. amen Amen. yesu wacu nashimwe cyane kandi nashimwe Må vår Jesus vara tacket och upphöjt. amen kuko nk'umwana För det är nk'uko som ett umwana barn, akkurat som ett barn. amen Amen. ibyiyumviro byiwe Deras tankar. amen Amen. tubona ko binyuranye n'ibyo umuntu Vi avuze hörde att det är forskjelligt från en vuxens ariko tankar. tubone abantu bakiri muri batoye mu gakiza Men vi ska se vad som fortsätter små i Ingen är troa, det. vad som sker med kuko dem. gukura mu gakiza ni För ikintu det att växa i troen, umuntu akwiriye kurondera det är något som man måste söka kandi efter akanifuza och önska sig. amen Amen. kuko hajyamo ubushake För det viljan må vara i kandi det. hakongera kajyamo no gukora Och man måste jobba för det. amen Amen. turi kuraba mu ijambo ry'imana muri mariko 9 Vi ska se Guds ord i Markus 9, ku murongo wa 33 kugera ku murongo wa 37
Vi ska se från vers 33 till 37. Amen. Amen. Tugomba kubona ku ntumwa za Yesu Kristo. Nu ska vi se om Jesu discipler. Amen. Amen. Bamwe 12 De 12 disciplerna kw'abakozi b'Imana som han bazogenda kwigisha utvalde för att vara de som skulle lära menigheten. bamwe yatoranye kugira ngo aforme kugira ngo bazosigare baragurugama iby'Imana. De som han utvalde för att han skulle förbereda och så skulle de gå och utvidga Guds rike. Turasoma muri Mariko rero Vi läser Markus 9 guhera mu 37 vers 33 till 37. Amen. Imana ishimwe cyane. Må Gud vara tacket. Ngo Yesu ahana abigishwa biwe ngo ntibagwanire ubukuru. Amen. Amen. Ngo bashika i Kapernaumu. De kom till Kapernaum. Ngo yinjiye mu nzu arababaza. Och de var i huset och spurte om dem. Ati mwaharira ibiki mu nzira. Vad var det deras snackat om på vägen? Ngo barihorera. Men de tidde. Ngo kuko mu nzira baharira umukuru wabo wariwe. För de hade snackat om vem som var den största. Ngo aricara. Där satt han sig ner Ahamagara bamwe 12 och kallade de 12 till sig arababwira. och sa till dem. Ati umuntu ntiyagomba kuba uw'imbere. Den som vill vara den första Abe inyuma ya bose. må vara den sista av alla Ngo nabe umukozi wa bose. och tjäna för alla. Ngo yabira akana. Så tog han ett litet barn Ngo aragakikira och stilte det hagati yabo. mitt ibland dem. Agahagarika hagati yabo. Stilte det mitt ibland dem, Ngo arakarera la armen om det arababwira och sa till dem. ati uzokwakira umwe mutwana nk'aka mu izina ryanje Den som tar emot ett slikt litet barn i mitt namn azoba anyakiriye. tar emot mig. Ngo kandi unyakira si jewe yakira ariko yakira uwantumye. Imana ishimwe. Och den som tar emot mig tar inte emot mig, men han som har sänt mig. Amen. Amen. Ushimwe data. Tack för Nshuti z'Imana. Guds vänner. Iri ni ijambo ry'Imana. Detta är Guds ord. Izi zari intumwa za Yesu Kristo. Detta var Jesu discipler. Aba ni za ntumwa agenda akura mu barovyi akura mu Detta var disciplerna som hade hämtat från att vara fiskare och från olika yrken. Iki gihe Yesu Kristo yareka abwira ivy'urupfu rwiwe. Den tiden så snackar Jesus till dem om hans död. Yareka abwira ko atazogumana nawe ariko ko agiye Han gupfa. snackar till dem om att han inte skulle vara med Kan dem för att han skulle dö. Kandi azozuka azohambwa kandi akazuka akazoca aduga kwa data. Och när han dör så skulle han begravas och så att skulle han hejsas upp till far. Ariko rero Men hari ikintu cyakoretse. det var något som skedde. Ni ukuvuga bari bakiri abana mu gakiza. De var fortsatt barn i troen. Abana bavuye kwigisha yavuye kuvuga ubutumwa bari kumwe nawe. Där de hade varit och lärt och när de förkylt Ariko samman med kuko dem. bamaze kubagwa mu gutwi yuko azobasiga Men för det kom i öronen på dem att han skulle bakaba bazi ko döda dem. abasigaye ku murimo. Och att det var de som skulle ätterlatas Ikintu cya mbere tjänsten. cyabajemo Det första som kom i dem. kuko ari abana mu gakiza För de var barn i troen. bace batangura kuniganira ibiti. De började att slåss om ställningar. Ni ukuvuga umuntu wese atarakura mu gakiza Var eneste som inte har vuxit upp abona i ibintu troen mu buryo bw'umubiri. ser på ting det åndliga som om det är i kroppen. Amen. Amen. Nico gituma rero ngo bariko barahana Det är uzosigara därför de diskuterar sig emellan vem skulle vara Och då känns det där över alla, arrogans. den som skulle råda över alla. Amen. Amen. ariko Yesu Kristo yarabumara iki Men kintu Jesus Kristus hörde dem och han kandi sade, babivugana bonyene ntibashaka ko de abyumva. snackade sig emellan, ville inte att han skulle höra dem. Amen. Amen. baramwubaha nk'uko we nanjye tumwubaha. De respekterade han akkurat som mig. ariko De reka dushobora respekterar gukora honom. ariko umuntu ashobora gukora nk'ukwisha Yesu Men Kristo. det är ting man kan göra som om du vill skydda dig för ariko Jesus Imana nta na kimwe Kristus. inyegejwe izi Men byose. ingenting kan skyddas för Gud, för han vet allt. Imana mu gihe nishimwe Må cyane. Gud i himlen vara rero tacksam. biritubwira ngo yaciye yicara Det är hamwe. därför Bibeln säger att han satte sig ner och spurte dem. Amen. Amen. ngo arabwira Han sa till dem, ati mbega mu nzira mwaharira ibiki. vad var det där diskuterade däremellan på vägen? Amen. Amen. bo barahakana ngo ntibamwishyuye. Men de tidde, de svarade inte. ariko we atorakana kuko igihe cyose Yesu yamabigishiriza mu migani kandi akabwira iby'ukuri. För akkurat då så sa det ingenting till dem, men han tog Amen. ett barn, för varje gång Jesus ngo lärde yakira akana dem agashyira hagati yabo. och han tog det barnet och lade det mitt Hama ibland dem arakarera. och tog det till sig. ni ukuvuga agomba kubereka ingene bakwiriye kumera. Han ville visa dem hur de må vara.
aravuga ati niyo mwagomba umuntu ntiyagomba kuba mukuru. Han sa att om en av er vill vara störst, ati azobanze ace bugufi amere nk'uyu mwana. han må ydmyke sig som detta lilla barnet. ati kuko uzokwakira umwe muri nk'aka kana gatoya. För den som tar emot detta lilla barnet, ati niwe azobanyakirira. det är den som tar emot mig. Amen. Amen. ati kandi uzonyakirira azoba yakiriye data. Och den som tar emot mig tar emot far. Imana ishyirwe hejuru. Må Gud vara ni upphöjd. ukuvuga iyo umuntu akura mu gakiza När du växer i ni troen, ikintu cyiza det är nog kuko gott. twavuze niho utahura. För det är där du får förståelse. Amen. kuko Amen. twavuze amashuri För vi snackar om kenshi abantu skolan. bahiga amashuri Ofta när folk är färdiga med ugambarira utbildning, agakintu bumva ko nuko baba abantu bakomeye det första de känner är att de är viktiga människor. afise iyo mpamyabushobozi ya lisanse De kan ha varit färdiga på Amen. skolan. Amen. cyangwa afise doktora Eller de kan få en cyangwa doktor. ingenjöra Eller att de har blivit ingenjörer. ariko cyangwa ko ibitugu biraduza Men de arakomeye. känner som om de som skulle gå upp, de har liksom blivit ariko viktiga. ibyo ni iby'umubiri. Men det är ariko kroppen. muri kristo yesu Men i Jesus yavuze Kristus, twese uko ugenda umenya byinshi mu han Mana ville visa dig ju mer du får Niko veta i ugenda Gud, uca ju mer ydmyket Niko ugenda blir umanuka. du. Du går ned. niko ugenda umenya ko bijya Du byose yatara kristo känner att allt detta, om inte det hade varit Kristus, hade inte nått fram till Amen. det. Amen. niko ugenda wumva mu mubiri uba muto. Det är där du känner i kroppen att du blir mindre. Imana ishimwe cyane. Må Gud vara niko ugenda wumva mu tackligt. bubasha bwa n'ubushobozi Det är där du känner att din styrka No, och din ubutunzi makt bwawe. och din no mu rikdom nkovu zawe och din no mu styrka bwenge bwawe och din visdom, ahubwo ukwiriye guca bugufi att cyane du må ydmyka dig ända kugira ngo mer. uheze icyubahiro uwakuremye, För att du skulle ge ära till den som har skapat dig. uheze icyubahiro Du ska uwagusizeho, ge ära till den som har lagt dig uheze till. icyubahiro umwami w'abantu. Du ska ge ära till kungen av Amen. alla Ni kuvuga konger. rero Amen. bimwe za ntumwa zo ziyumvira mu mubiri Det som disciplerna tänkte i kroppen, wowe ababwira mu buryo bwo muri han njye. snackade på åndlig vis till dig. nicyo bituma mwene data wamaze kuronka Det är agakiza därför min syskon, du som har fått frälsen, ukwiriye kumenya rwose du må verkligen veta allt. ingena ubuzima bw'umuntu yamenye imana ukwiriye kubutwara Hurdan ett liv är det som mu känner buzima Gud på bushasha världen. nkwiriye kubaho. Ett förnyat liv, hurdan ska jag leva? Amen. Amen. imana muyu nishime Må cyane Gud himmel vara kandi tackad. imana ihabwa icyubahiro Må han få alla kandi ära. ubuzima bw'agakiza För i det kristna kugira livet, ngo ukure mu gakiza för att du ska växa i troen, binyuranye cyane därför kärlek, n'imyaka umuntu aba afise y'amavuko yo för den gukura. åldern du kan ha liksom i förhållande till kroppen. umuntu ashobora gukura mu gakiza För man kan växa i troen. amen Amen. kubera yigishije icyo yigaburiye muri iyo jambo ry'Imana. För de har blivit matet eller matat sig själv med i Guds ord. gukura mu gakiza Det är att växa i troen. ntibiraba imyaka umaze warakijijwe Det ser inte på hur länge du har varit frälst. ntaho bihuriye. Det är inte någon likhet där. Murumva ntibihuye n'imyaka umaze uvutse Det är inte någon likhet mellan hur länge kandi hur ntaho gammal du är. ntibihuye naho wakirijwe Eller n'imyaka umaze. när du tog emot frälsen och hur många ushobora år du kuba har varit i wakijijwe frälsen. Det kera kan vara att du blev frälst för länge sedan. ariko ukijijwe vuba akakurusha gukura mu mubiri. Men den som blev nettopp frälst kommer att ishaka allt kurondera kommer agashyiramo de ishyaka ber ryinshi på det och lägger iver sitt i agaha det. umwanya gusoma ibyo yize De tid till att läsa på det som de har lärt. bituma bigenda neza gusumba ujya agenda agiye gukora gusa cyangwa Det akajya gör gukora att det agasoma går ku mycket gatondo. bättre än för den som bara går eller som läser i sista eliten. amen Amen. imana mujye nishimwe Men cyane Gud himmel vara tacket. kuko gukura mu gakiza För det är att växa i troa. bituma uvama muri kamere mbi Det gör att du går ut av kroppens bituma gärningar. ushobora gutahura ibyo uvuze mu mubiri cyane ibyo uri kurakora mu mubiri. Det gör att du förstår vad du gör i kroppen och kuko vad du gör i anden. iyo umuntu akiri umwana mu gakiza För när du fortsätter barn i troen, igikora cyane ni kamere nk'uko twumvise det som ikintu. virkar mest det är det som det är kroppen. amen Amen. ni ukuvuga muhemwe imana ntabarabona ikibanza gikwira muri yo kubyuka Den helige ande har inte fått någon plats i därför att han ska befalla över dig. amen Amen. kenshi cyakora iki
Ofte det som skjer da, urabisha amaso y'umubiri du ser gjennom kroppens ukiyumvisha øyne, ubwenge bw'iwawe bw'inyama og du bruker din egen visdom av kroppen til å tenke. ariko iyo umaze gukura mu gakiza Men når du har vokst i troen, uko abandi babona ibintu wese kubibona måten andre ser ting er ikke slik du ser det. uko abandi babyiyumvira wese kubyiyumvira Måten andre tenker på det er ikke slik du kuko tenker uba på ufise det. umubwirwa muri wewe Fordi du har en rådgiver i deg ariwe mpemu w'Imana som er den hellige ufise ånd. umujyanama muri wewe Du har en rådgiver i ariwe deg mpemu w'Imana Yesu Kristo som ari muri er wewe den hellige ånd Jesus Kristus i bigaca deg. bituma rero Og det gjør da ibyo abandi uko abandi babona ibintu uko bashaka måten andre ser ting eller gjør ting på binyurana n'uko umuntu yakoze mu gakiza akora ibintu n'uko er helt forskjellig fra hvordan den som er frelst gjør ting eller ser på ting. tugiye kureba mu guharura Vi skal se i andre cumi na Mosebok, gatatu tredje Mosebok, Amen. Turabe 13. turabe igihe Mose Vi skal se Moses. arungitse abantu 12 Når han sendte 12, nk'uko Imana yari yamubwiye igihe bava muri Egiputa når de hadde gått ut av Egypt, bavuye muri Egiputa Imana yabasezeranije cyane og Gud hadde lovet dem kugira ko izoba ibatwa mu gihugu cyiza cyane at han skulle lede dem til et veldig fint mu gihugu land. cy'amata n'ubuki Et land av honning og melk. nk'uko yari yasezeraniye Aburahamu Akkurat som han hadde lovet Abraham. akavuga ati urubyaro rwawe niko nzohaha Og han sa at jeg skal gi det til din ni ukuvuga ære. cyari igihugu cy'i Kanani Det var virkelig det landet som var Kanaan. igihugu cyarimo imigisha myinshi Et land som hadde mange Cyarimo velsignelser, ubutunzi. som hadde mange cyari igihugu rikdom. cyiza Det cyane var et veldig fint land. ariko rero Men nk'uko Imana mu gihe isezeranye irabikora vår Gud i himmelen, når han lover, så nk'uko fullfører twavuze han. Imana dufite ko imigambi myiza Akkurat som cyane vi har sagt babyina. at Gud har gode planer for Imana oss, Guds idufashe folk. cyane Må Gud virkelig hjelpe kugira ngo dushobore oss kumenya ibyayo for at vi skal vite det av hans syn. nuko rero Det som skjedde bamaze da, gushika mu bugaragwa når de kom til Imana ørkenen, abwira Mose iti nutume abantu 12 Gud sa at du skulle sende 12 stykker, sa Gud til ati Moses. kandi abantu b'indobanurwa Og det er mu miryango utvalgte 12 blant de 12 ati familiene. kandi urabe abakuru muri bo Og du skal finne de Abari eldste gutuma. blant dem som han skulle ati baduge i sende. Kanani De skulle gå til ati Kanaan, bagende gutata ico og gihugu de skal gå og speide det landet. ati kugira ngo For baze at babwire ibyacu de skal komme og fortelle oss hvordan det er ni der. ukuvuga Imana yagomba banezerwe cyane Gud ville at de skulle glede seg og virkelig bishime og kjenne bibatera glede. amakuraje Og menshi det skulle gi dem nuko vilje iyo batwaye ahetse om at der han leder dem til det er et godt sted, må Gud være reka dusome takket. mu guharura 13 Vi skal lese i 4. Mosebok kapittel 13, murongo wa mbere n'uwa kabiri vers 1 og 2. turahita duce dusimbira kwa 30 gushika kuri 33 Og så skal vi hoppe til vers 30 til 33. amen ariko ndakwinginze Men uzohasome jeg hose ber deg om at du må lese hele, kugira ngo wumve icyo Imana ingena umuntu akoze mu gakiza n'umwana mu gakiza ingana bigenza fordi du må høre hvordan den som er voksen i tro, hvordan det går med dem, og den som er barn, hvordan det går med dem. amen Amen. ndasaba mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Yesu, Yesu, na. ijambo haravuga ngo abatasi 12 ngo batumwa i Kanani umurongo wa mbere ngo uhoraho abarira Mose ati tuma abantu baje gutata igihugu cy'i Kanani mpaye Abisirayeli Herren talte til Moses og sa, send noen menn for å speide ut Kanaan-landet som jeg vil gi israelittene. ngo ukure umuntu umwe mu miryango y'abasekuruza asanzwe ari mukuru muri bo En mann for hver av fedrenes stammer skal dere sende, og alle skal være høvdinger. twumvise icyo Imana ivuze Hørte vi hva Gud igihe sa? ukure umuntu umwe muri iyo miryango 12 ariko asanzwe ari mukuru muri bo Han kuko sa abategeka at det skal være en mann for hver av fedrenes stammer, men det skal være en av høvdinger, så det betyr at det er en som befaler over og Amen. bestemmer over de ku andre. murongo wa ku murongo wa 33 På vers ku 33, murongo wa 30 gushika ku 33 vers 30 til 33. amen Amen. haratubwira ngo maze Kalebu ngo yamira abantu ngo bariko baridodombera Mose Folket satte seg opp mot Moses, men Kaleb prøvde å berolige dem. ngo aravuga ati nimuze tuduge ubunyene Han sa, vi vil dra opp og vinne landet. turashikire kuko dushobora rwose kuhatsinda Vi skal nok få det i vår makt. ngo ariko abari baduganye nawe bati ntitwoshobora kuduga ngo turwanye abo bantu kuko
baturusha ubuhizi. Men de mennene som hadde fulgt ham, sa, vi kan ikke gå til angrep på dette folket, for det er sterkere enn vi. Babarira Abisirayeli inkuru z'agacavutu z'icyo gihugu batase. Den meldingen de ga israelittene om det landet de hadde speidet ut, var nedslående. Bati igihugu twanyuragiyemo tugitata ni igihugu kimiragura abantu baho. De sa, det landet vi dro igjennom og speidet ut, er slik at det gjør ende på dem som slår seg ned i det. Kandi abantu bose twahabonye n'abagabo barebare cyane. Og alle mennene vi så der var store og sterke. Kandi twabonyeyo ibigatanya aribo Banaki. Der så vi også kjemper anakiter Bakomotse ku bigatanya nyene. av kjempeætt. Ku ruhande rwacu twabonetse ko turameze ko nk'inzige nabo kandi bakatubona ko ari ko tumeze Imana ishimwe. Vi synes selv at vi var som gresshopper mot dem, og det samme synes nok de. Amen. Shemro ry'Imana Imana imushimwe cyane. Guds menighet må Gud være takket. Twumvise iri jambo ry'Imana. Vi hørte Guds ord. Abantu b'Imana bose bari babonye ingene Imana bakuye muri Egiputa. Guds folk, de hadde sett hvordan Gud hadde fått dem ut av Egypt. Bari babonye ibikomeye n'ibihambaye n'ibitangaza Imana yakoreye Farao n'igihugu cyiwe. De hadde sett de under og tegn Gud hadde gjort for dem og for Farao og hans sitt land. Bari babonye ingene Imana bajabuka ikiyaga gitukura bakaca nk'abaca ku musozi ariko Farao n'ingabo ze Imana ikabateraniza igateranya amazi bakigezera. De hadde sett hvordan Gud hadde delt det Røde hav i to, og de kunne gå på det som om det var vanlig jord. Mens når Farao og hans styrker kom, så ble de druknet av det vannet. Abantu bose bari babonye ingene Imana iriko irabagabura bose mu garagwa kandi batarima. Og alle disse hadde sett hvordan Gud matet dem selv om de ikke dyrket. Bari babonye ingene Imana iri kumwe nabo mu nkingi y'igicu kandi mu ijoro kikamanuka kikabamurikira nko ku murango. Og de hadde sett hvordan Gud var med dem på dagen som en sky, og på kvelden så kom han ned som ild og lyste for dem. Andiko ngomba kuvuga muri makeyi uko bari 12 bose batumwe bari baramaze kubona Imana ikomeye ihambaye kandi iri kumwe nabo. Kort sagt så vil jeg si at alle disse 12, de hadde sett hvordan de sin Gud var en mektig Gud, en Gud som var midt iblant dem. Kandi biritubwiye ngo babaye indobanurwa. Ukuvuga amen. Bibelen sier at de var utvalgte. Amen. Amen. Kuko Mose yari yarabana babandi bagenda kuko umuryango wose wari ufite wababatwara. Fordi Moses hadde gått og utvalgte hver eneste for hver stamme, en som ledet hele stammen. Imana yaramubwiye ngo atore muri bajya nyene bagenda batwara abandi. Og han hadde sagt at han skulle utvalge blant høvdinger og de som ledet de andre. Ariko koko nkuko Imana yabatumye Mose yababwiye nkuko Imana yamubwiye. Men måten Moses hadde sendt dem gjennom det Gud hadde sagt til ham. Baragiye gutata Kanani. De gikk for å speide Kanaan. Basanga ni heza cyane. De sa at det var veldig fint land. Kuko Imana yababwiye ati genda Mose yababwiye ati genda barabe ko hari inzitiro hari amahema gusa cyane hari ingo zitije n'amabuye aheza cyane ibisagara byiza gusa. Fordi Gud hadde sagt til dem at Moses skulle si til dem at de skulle se om hvordan det så ut, om det var telt der, om det var liksom fulldekket, og hvordan det så ut. Amazu akomeye kandi yubatse neza cyane. Fine hus som var virkelig godt bygd. N'abantu baho bari abantu bifashe bakomeye. Og menneskene der, det var virkelig sterke mennesker. Biblia ivuze ngo bari bigatanya. Bibelen sier at de var kjemper. Ndetse ngo bari Abanaki. Og de var anakitter. Amen. Amen. Umva n'abantu nyene De var virkelig sterke. Ubutunzi bameze neza bifashe neza koko. Rikdommer og virkelig tog godt vare på seg selv. Imana ishimwe cyane. Må Gud være Kuko Imana takket. ntabwo itanga imicafu. Fordi Gud gir ikke det skitne. Amen. Amen. Nuko nshuti z'Imana rero abantu babwiye ko ari 12 rero. Disse menneskene som gikk som var 12 stykker. Aha hantu turaba habona abantu bakuze mu gakiza n'abana mu gakiza. Og her så forstår vi det, de som er barn i troa og de som er voksne i troa. Nubwo bari abatwara abandi, Selv om det var de som ledet andre, ariko mu buryo bwa mpemu bari abana cyane. men i ånden så var de barn. Amen. Amen. N'ijambo ry'Imana yari yarabahaye ntabwo bari barashyize mu Og mitwe yabo Guds n'imitima yabo. ord som han hadde gitt dem, de hadde ikke lagt det i sitt hjerte og sine tanker og trodd på det. Imana imugirishijwe hejuru. Må Gud himmel Nuko være inshuti opphøyet. z'Imana Det er derfor Guds icyakoretse venner, ni ikihe? det som skjedde, var det Ibyo for dem. Mose yabwiye byose baragiye barabikoze. Alt det som Moses sa til dem, de gikk og gjorde. Bazanye n'ibyamwa byabo De- nk'uko
bari batumwe De tatt med seg fruktene akkurat som de hadde fått beskjed om. ariko 10 muri bo Men 10 av de, bagarutse barandura umutima abanyisirayeli de kom og sa nedslående nyheter til israelittene. bagarutse no kuvuga uko Kalebu na Yosuwa Måten Kaleb og Josva, uko imitima yabo yarekishima Imana ahantu batwaye måten deres hjerte takker Gud for hvor Gud ledet dem til. amaso Kalebu na Joshua bariko baritegereresha Øynene som Kaleb og Joshua så med, nuko bariko barabona ibintu og måten de så på ting, nuko bariko barabona abo bantu og måten de så på disse menneskene, siko abandi 10 bariko barabibona er ikke på samme måte som de 10 andre gjorde. amen Amen. nukuvuga bajya 10 baje barandura umutima abanyisirayeli Det betyr at de 10 andre kom med nedslående nyheter til israelittene. bazana umutima intambara n'ibihari kuri Mose na Aroni De kom med hjerter som var fylt av det å diskutere seg imellom og Bare- krig mot Moses og Aaron. barandura umutima n'abajya abana n'abantu babonye De var rystet av mennesker som de hadde sett. ariko rero Imana ishimwe cyane Men må Gud være takket. Bibiri itubwira nicyo twanabwiye mujya kwasoma Bibiri itubwira ngo sier- abantu bose baca bidogera Mose na Aroni Det er derfor jeg ba dere lese det om at alle begynte å klage på Moses og Aaron. ndetse ngo batangura kwirondera umuntu ngo ukwaganza kugira ngo basubire muri Egiputa basi Og de begynte å finne seg noe imellom seg som kunne lede dem tilbake til Egypt. ariko iyo Egiputa bashaka gusubiramo nibo batakamiye Imana ngo bakure Men den Egypten som de ville gå tilbake til, det var den samme som de hadde bønnfalt Gud om å hente dem ut Imana ngo av. itubabarire cyane Må Gud virkelig tilgi oss. bikwiriye ko dukura cyane mu gakiza Det er nødvendig at vi vokser kuko tudakuze mu gakiza bene tutagusubira twavuye n'ibintu Hvis byoroshye vi cyane ikke vokser opp, så er det veldig lett å gå tilbake til der vi har Amen. kommet fra. tuba Amen. dutenda gukora akazi ubuntu twagiriwe Det er derfor vi må jobbe for den nåden vi har fått. amen Amen. kuko ubuntu twagiriwe ntibusanzwe Fordi den nåden vi har fått, den kan ikke sammenlignes. Yosuwa na Kalebu nibo babitahuye neza Det er Josfa og Kaleb som virkelig skjønte kuko dette godt. kuko bari barigabuye bari barakira ijambo ry'Imana bari babone ko ibyo Imana ibatwaramo ari byiza For de hadde matet seg selv, de hadde skjønt av Guds ord, og de så at det som Gud leder dem til, det var godt. mu gihe iryo shengero ry'Imana ririko riravuga amajambo menshi batuka Mose na Aroni Mens hele menigheten sa mye og begynte å snakke stygt til bariko Moses og baravuga Aaron, ngo itorero birobanura abo basubiza muri Egiputa at de skulle velge seg noen som skulle hjelpe dem tilbake til Egypt. ariko Mose na Aroni bikubita imbere y'Imana basaba imbabazi Men Moses og Aaron ydmyket seg framfor Gud og ba om tilgivelse. Joshua na Kalebu Bibiri itubwira ngo baca bitanamura kw'impunzi Josva og Kaleb sier Bibelen at de revna seg klærne sine. ngo bamama abantu ngo bacicike Og bacicike de tidde på disse kuko menneskene. babona umubabaro Mose yagize ko yarakuze mu gakiza Fordi de så yakoze Imana sorgen som var i Moses, fordi han var virkelig godt voksen i to Både Aaron. folk. Og både han og Aaron, kuko bari babona ukuntu Imana yabatawe yabagiriye neza de hadde sett hvordan Gud hadde reddet dem og gjort godt mot dem. abantu badakura mu gakiza bagahitana ikibazo Mennesker som ikke vokser i troen, det er et problem. amen Amen. bituma bagenda guhambarira Imana kandi Imana yabagiriye neza mu buryo budasanzwe yarabishyuye Det amasengesho gjør at de ikke føler Gud som de skal, men selv om Gud har gjort godt mot kuko dem. ni kenshi Imana yishyuye amasengesho abantu bagahindukira guhindukirira Imana Men det er mange ganger Gud svarer på bønn, men likevel folk vender ryggen mot Gud. amen Amen. niyo bacavuga amajambo meza cyane Men disse menneskene har gode ord. amen Amen. Yosuwa cyaravuga Josva sa, ngo Kalebu ngo cyaravuga ku 30 ngo yamama abantu Kaleb, det var han som beroliget bariko menneskene, baridogera Mose som klaget på Moses. ati reka ati nimuze tuduge Vi vil dra opp ubu nyene akkurat nå ati tuhashike og vinne landet. ati kuko dushobora rwose kuhatsinda Vi skal nok få det i vår makt. amen Amen. kuko bari bazi neza ko bishoboka Fordi de visste godt at det var mulig. amen Amen. ariko ngo abavuga nabo ariko barasara cyane Men de som hadde gått med dem, de ble virkelig urolige. amen Amen. nshuti z'Imana turumvise Guds venner, vi ni ukuvuga hører abo dette. bantu nubwo bari 12 Disse menneskene selv muri om bo det var abari 12 bakuze ku stykker, gakiza ni 2 men det var bare 2 stykker av de som Bo var bahagarara virkelig ku ijambo godt ry'Imana. som sto ved Guds ord bakaba bizeye Imana yabo og trodde på deres Gud, yuko bashobora kuhatsinda atakabutsa om at de kan virkelig vinne over dette stedet kuko bibuka uten byinshi tvil. n'Imana yabakoreye Fordi de visste, husker godt hva Gud Imana hadde ishimwe gjort for cyane. dem. Må Gud være aha takket. muri ubwo hari 14 Når du går videre på kapittel 14, guhera kuri 6
På vers 6 där på det samme stedet. kuko biritubwira ngo abantu bose bacu baturikisha bararira. Bibeln säger att alla begynte att gråta. Kubera iki abantu bakunda kumvira inkuru z'abarandura umutima. Fordi människor ofta vill höra på nyheterna med de nedslående Nuvuga nyheterna. nk'uko igihe tuma bene data cya coronavirus. För exempel den tiden vi är i coronaviruset. Inshuti y'Imana mu kwizera Imana ishobora kudukiza. Guds vänner, vi tror på Gud så kan Gud frälsa Kandi oss. n'ubu iradutabara kandi yaturinze nta Och kabuza. dagen idag han räddar oss, han bevarar oss. Kandi ishobora gukora n'iki kiza Och han cyose. kan till och med få slut på den epidemin. Ariko nk'udakuze mu gakiza kandi nk'utizera. Den som inte är vuxen i tron och den som inte tror. Uguma ubona ibitari byiza gusa. Du bara ser det negativa hela tiden. Uguma ushinze umutima ku biriko birapfa Du bara lägger hjärtat ditt på det som blir ödelagt och det som inte går bra. Imana ishimwe cyane. Må Gud vara Ariko tacksam. iki ni igihe tuvuga Imana duhaye kuba Men detta twizera Imana cyane. är en tid som Gud har gett oss att komma Kugira ngo nära tunasengera honom. cyane. För att vi ska verkligen Kugira be ngo ända twizere mer. tudume. För att vår tro ska växa. Amen. Amen. Yesu tunahabwa Må icyubahiro. vår Jesus få Kuko alla igihe ära. cyose kiza Fordi cyigisha. hver eneste tid kommer att lära Kandi oss. kubizera byose bivamo kutuzanira Och för ibyiza. alla de som tror så kommer till allt så är det för att ge oss det goda. Imana imugirishwe hejuru. Må Gud i himlen vara Rero upphöjd. Bibiri itubwira aha kuri 14 Bibeln säger på vers ishobora ryose ryaturikishije rirarira. att hela menigheten gråter. Amen. Amen. Kuko baranduse umutima. Fordi de blev rädda. Bataba kwidoga ngo nuko kibavuye muri Egiputa De ngo bose begynte å bakuriye. klage. De sier, hvorfor gikk vi fra Egypt? Hvorfor tok Moses oss Murumva fra bya Egypt? bindi abana abanyantege nke Barn, de blir svake. bakavuga amajambo menshi cyane kandi De atari sier meza. mange ord som Iyo er bra. bashavuye, Når de er lei seg. nubwo ko biratandukanye n'umuntu akuze abanza kumenya ibyo avuga. Det er helt forskjellig fra en voksen som vet hva de skal si. Ndetse ukaramubwa na nk'emu w'Imana. Og til og med at du ledes av Den hellige Ibyo ånd. bibi uri kurabonesha amaso ukabihinduramo byiza. At det negative du ser med dine øyne, at du kan forandre det til det positive. Imana nishigwe hejuru. Må Gud være opphøyet. Rero Yosuwa kuri 6 Josua på vers 6. twasoma ku murongo wa 5 kuri 11. Kapittel 14, vers 6-11. Amen. Yosuwa nawe aravuga. Josua sier, Amen. Ngo Yosuwa mwene Nuni ngo na Kalebe mwene Yefuni ngo bari mu gitigiri cy'abagiye gutata icyo gihugu. og Josua sønn av Nun og Kaleb sønn av Jefun, som begge hadde vært med og speidet ut landet, Ngo bitantamura kw'impuzu zabo. flere klærne Ngo sine, babarira ishengero ryose ry'Abisirayeli. og sa til alle israelittene Bati som var igihugu samlet, bati igihugu twanyuragiyemo tugitata det landet vi dro ut gjennom og bati speidet ni ut, igihugu cyiza cy'agahebuzo. er et meget Amen. godt land. Amen. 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 Ati kuri munani ati uhoraho namba tumuhimbaye Så sant Herren har god vilje for oss, azotujyana muri icyo gihugu akiduhe. vil han føre oss inn i dette landet og la oss få det. Ngo kandi ni igihugu gitemba amata n'ubuki. Et land som flyter med melk og honning. Amen. Amen. Ati mugabo Men ati ntimugararize uhoraho. sett dere bare ikke opp mot Herren, Ngo kandi ntimutinye bene icyo gihugu. og vær ikke redde for folket i landet. Ati tuzobarya nk'umutsima. De er ikke mer enn brødbytter for oss. Ngo icyabakingira cyabavuyeko. Deres vern har sviktet dem. Ati ariko tweho Men ati uhoraho ari mu ruhande rwawe. Herren er med oss. Ati ntacyo mubatinya. Vær derfor ikke redde for dem. Ati mu ishengero ryose ngo riraheza ngo rivuga ko babica babicisha amabuye. Amen. Hele forsamlingen truet med å steine dem. Ngo bice Yosuwa na Kalebe bariko bavuga amajambo. De ville steine Josua og Kaleb som sa disse ordene. ngo maze ubwiza bw'uhoraho bubonekera Abisirayeli bose ngo buri mu ihema ry'ibonaniro. Men da viste Herrens herlighet seg i møteteltet for alle israelittene. Uhoraho abarira Mose Og Herren sa til Moses, ati aba bantu bazogeza hehe kunkengera. hvor lenge skal dette folket forakte meg? Bazogeza hehe kutanyizera. Hvor lenge skal de la være å tro på meg? Naho nakoreye ibitangaza bingaho hagati muri bo. Enda jeg har gjort så mange tegn iblant dem. Murumva shengero ry'Imana. Hører vi dette av Guds menighet? Murumva bene data. Hører dere mine søsken? Kubona Imana yabakuye muri Egiputa. Bare det å se at Gud ledet dem ut av Egypt. Kandi iyo Mana niyo
Israel yari yarabigishije Och det var den Gud som Israel hade lärt dem niryo om. jambo ry'Imana basomerwa n'abari muri Det Egiputa var Guds ord som de hade blivit läst för de som var i Egypt. bigishijwe na base na De basekuruza hade blivit lärt av fäderna och förfäderna sina. icyatumye bari muri Egiputa baratakambira Imana nuko hariho Imana bari barigishijwe kandi bakira Imana Grunden yabo till att när de var i Egypt och bönföljde Gud, det var för att det var Amen. Gud som de hade blivit lärt, det var deras ariko Gud. murumva naho bayigishijwe Men dere hører om att selv om de hade blivit lärt om denne Gud, basenga amasengesho atagira ukwizera de bar bön som inte hade tro. basenga amasengesho atagira gukura mu gakiza De bar bön som inte har något, det att växa i troen. nicyo gituma Det är därför aba bantu disse menneskene, bakurikira ababahanura nabi de fulgte det som gav dem dårlig råd. murumva iyo udakuze mu gakiza Når du ikke er voksen i mwene troen, data ugenda utwarwa n'umuyaga du drives av vinden. ntumenye ukubwira byiza Du vet ikke hvem som sier det som har gått til byose deg. urayoragura Alt sammen så samler du på det. umwana muto Et lite iyo barn, utamutorera ibyo umugaburira hvis ikke du velger ut hva du wowe mater ashaka dem med, gutora bijya bisosera de gusa vil hele tiden ha de søtsakene. bijya bisosera gusa nibyo byica Og umubiri de søtsakene, de ødelegger kroppen til deg. amen Amen. ariko n'umubyeyi ati reka ndamugaburire Men imboga det er foreldre som vet at de må gi dem reka grønnsaker. ndamugaburire ibyamwa La meg gi dem frukt. reka ndamugaburire ibimukomeza La meg mate dem med ting som kan styrke dem. amen Amen. rero inshuti z'Imana birakenewe cyane ko dukura mu gakiza Guds venner, at det er nødvendig for oss å vokse i kugira troen. ngo tureke kuza turayoragura byose dushyiramo Slik at vi ikke bare samler på alt mulig og bare tar det til ntibishobora oss. gutumira agakiza ngo Det bigakuda bigakomeza kan ikke bevare troen for å styrke den. imana mu gihe nishimye cyane Må Gud himmel være rero takket. bibiri tubwiye ngo aba bantu rero ukuntu byagenze Bibelen sier hvordan det gikk med uri bamwe disse. 10 bazanye inkuru dukorana umutima bariya koraniro ry'abanyisirayeli De 10 som kom med nedslående nyhetene til uri israelittene. n'iri koraniro ry'abanyisirayeli nabo nyine nta bahizi babonetsemo bakuze mu kwizera Blant forsamlingen av israelittene, det var ingen av de som hadde også gått voksne i troen. nuvuga ni kiretse mose umusabyi w'isumba byose na aroni nabo yoswa na kaleba En Moses, Aaron, Josva og Kaleb, det var bare de som var godt twumvise voksne. ingana yoswa yotwemeza ati n'igihugu gitanga amata n'ubuki Vi hørte hvordan Josva uttalte godt at det var et land som flyter av melk og honning. amen kandi yahurije ati nimutinde ko yari bumve mu Og imana han sa til dem, frykt ati nimuhora tumuhimbaye om vi gleder Herren til å spise dem som brødbiter. amen ati mugabo rero Men ati nimurakaze uhoraho la oss ikke være imot Herren. imitima iciye bugufi Hjerter som er ydmyke. amen Amen. imana ishyirwa hejuru ni Må Gud ukuvuga være opphøyet. bayicyubahira imana De ga ære til Imana yari kumwe Gud, nabo. og Gud som var sammen med dem. amen Amen. yongera kandi yakira ko ati cyabakingira Og cyabavuye han sa at det som var deres vern, det har sviktet dem. none se mbega uhoraho amaze kubavuga ko icyari gisigaye kibakingira ni iki Når Herren har gått vekk fra dem, hva er annet av det som skal verne dem? nshuti y'imana dukeneye kurondera imana cyane tukayimenya Guds venner, vi må søke Gud og kjenne Gud. kuko amatungo abantu bishimira ntazazobakingira Disse her rikdommene som mennesker gleder seg om, for det kan ikke bevare dem. niba ari ubwo butunzi niba ari ayo mazu niba ari ubwo bwenge ibintu Er byose det byo muri iyi rikdom, er det nta na kimwe hus, ushobora er det gukinga visdom, allting i denne verden, det kan ikke verne et menneske. igishobora kuturinda cyonyine n'uhoraho imana Det isumba byose eneste vernet vi har, det er Herren, den allmektige. amen Amen. imana mu gihe nishimye cyane Må Gud himmel være Kan det ha takket vært og for all ndetse sin nibaza ko ære. iri jambo rajyanye n'igihe turimo Og jeg kan si at dette ordet går godt kuko med den tiden abantu vi bose bari er mu i. mazu For i denne tiden alle er hjemme. ni uhoraho wenyine turangamiza ntawe Det er Herren alene vi fester blikket på, ingen andre. kuko korona bose barayitinye umuntu Fordi wese yagiye mu alle nzu er redde for korona, alle er kuko ngo inne. dushobora no kwirinda ni byiza cyane For at vi også skal bevare oss fra smitte, og det er bra. ariko muri byose uhoraho ataturinze nabyo Men i alt, la meg si birashoboka dere at hvis ikke Herren er den som verner oss, så kandi går det atari an n'uhoraho smittet. akijije n'abagwaye Og hvis ikke det er Herren som Det- det- helbreder de syke, så kan de dø. bivuga ko muri byose icyo dukeneye nyine dukeneye kurangamiza Det uhoraho betyr at i alt så må vi rette oss blikket vårt mot Herren. imana ishimwe cyane Må Gud være takket. twumvise imana yose yaciye amajambo meza cyane Vi hørte hvordan Josva uttalte gode ord. amen Amen. atugama n'igihugu cyiza cyane Han sier at det var et godt land. ati kandi abo bantu bariyo tuzobajya bwa mutsima Og disse menneskene der, de er som ati brødbiter. sinicyo cyo kuko imana yari yabwiye
guhera kuri Aburahamu Fordi Gud hade sagt det Nej, med Isak. Abraham, Isak, yuko azoba igihugu cy'amata n'ubuki att det ska vara ett land som flyter av ngo mjölk och yoswa nawe honung. arashara byatuye Josva uttalade enda en gång att det är ett land som flyter av kugira ngo mjölk och honung. yamwaje abantu kandi För att han skulle uppmuntra människor. kugira ngo ahubwo baduze amashimwe ku mana yabo För att de Imana istället för att de urakoze. skulle prisa Gud och de skulle säga Gud må du vara tacket. Yesu nahabwa icyubahiro Må cyose. Jesus få all sin avuga ära. ati ntacyo mubatinya Dere må ikke frykte ati dem. kuko uhoraho ari mu ruhande Fordi rwawe Herren er ved vår side. amen Amen. kandi ni ukuri barabona inkingi y'ugucu yari kiri hejuru Og det yabo er sant at de kunne fortsatt se at Nei, det skyer som Shamas. vandret med dem. De så det med Amen. sine egne øyne. ariko Amen. abana b'abantu iyo umuntu adakuze mu gakiza Men muri gato mennesker, når man ikke har gått voksen i troen, amaso arahuma øynene blir blinde. ariko rero Men kubwo kwatura kwa Yoswa na på Kalebu grunn av uttalelsen til Josva og Kaleb, no guca bugufi kwa Mose na Aroni og ydmykelsen til Moses og Aron, mu bwiza bw'uhoraho bumanukira muri rya hema Herrens herlighet kom ned i aho bose teltet, bakoraniye og alle der de var samlet. Amen. Amen. uhoraho abarira Mose Og Herren sa til Moses, ati abantu bazogeza ryari ku nkengera hvor lenge skal dette folket forakte meg? ati bazogeza kutanyizera Hvor lenge skal de la være å tro på meg? mwene data iyo umuntu agumye ari umwana Mine søsken, når du fortsetter å bli værende kwizera barn, kenshi aba amajambo ofte så er tro bare ordet. kuko kwizera imana dushaka ko ni Fordi troen som Gud vil fra oss, hva er det nuko iyo for? dushitse mu kigeragezo Er at når vi kommer i ni prøvelser, ukuvuga umuntu yakoze mu gakiza den som er voksen i troen, icyo kigeragezo kigira gito cyane den prøvelsen ser du på som noe kuko ubona lite. gukomera kw'imana yawe Fordi du ser mektigheten til din Gud. ubona ububasha n'ubushobozi Du bw'imana yawe ser styrken og makten til din Gud. ubona yuko icyo kiri imbere y'imana ni ubusa Du ser på den tingen at det er ingenting framfor Amen. Gud. imana Amen. muri nishimwe Må cyane Gud i himmelen være kandi takket ntihabwe icyo og få cyose all sin ære. Amen. Amen. imana ishimwe cyane kuko iki gihe rero Og må Gud være takket for i den tiden imana y'ijuru yayiheje icyubahiro Gud æret sitt navn. amen Amen. nicyo kimwe na cyane cy'intumwa På samme måte er det med twumvise ko bari disiplenes tid. kwarwanira n'ubutegetsi De slåss om hvem som skulle være størst. ariko imana yabwira ati yesu arabwira ati banza mumere nk'akana gatoya Men Jesus sa til dem, vær som et lite barn. si icyo cyonyine Det er ikke bare det. erega baramaze kuvuga ati none ga tuzoshumbusha iki Og de tenkte Jesus, hva Amen. skal vi få igjen? Vi som har etterlatt alt, hva ni skal vi ukuvuga få iyo igjen? umuntu atarakura mu gakiza Når du ikke har gått voksen i troen, ibintu byose abibona mu mubiri alt så forstår du det i imana kroppen. mu dufashe cyane Må Gud virkelig hjelpe kandi oss dutabare og redde oss. ni kuko dukeneye gukura mu gakiza Hvorfor trenger vi å vokse i troen? amen Amen. ko ubona ibintu uko abandi batabibona Vi så at vi ser på ting slik andre ikke kuko wowe gjør det. ubyitegereza mu buryo bwo muri mwe Fordi du ser på ting på åndelig vis. ubyitegereza mu buryo atari iby'umubiri n'ubwenge bagende kubikarikira Du tenker på ting ikke gjennom kroppen og kunnskapen din der du skal prøve å regne det ut. ariko ubishyira mu cyo imana yavuze Men du legger det i det som Gud har ubishyira mu sagt. ijambo ry'imana Du legger det i Guds ord. amen yesu akirashimwe cyane Amen. Må vår Jesus være takket. amen Amen. haleluya Halleluja. nuko reka turabe ijambo ry'imana La oss se Guds ord. amen Amen. riri muri amen ya riri muri riri muri Maheburayo 11 Hebreerne 11. amen ko turabona gukura mu gakiza Fordi vi snakker fortsatt om det å vokse i troen. amen Amen. ko muri abantu 12 Mose yarungitse Blant de 12 som Moses sendte, hashobora kuba hariho nk'abasubye imyaka Kalebu na Joshua det kan være folk som var eldre enn Kaleb og Josva. kuko nta myaka barenga mu Fordi de forteller oss ikke alderen deres i Guds ord. amen Amen. ariko turiko turaba mu gihe cya Yosefu muri gihe cya Yosefu Men når vi ser i Josef sin tid, Yosefu imana yamutoranyije ari mutoyi kuri bakuru be bose Josef utvalgte Gud utvalgte han når han var minst av alle Amen. i familien. ariko turabye ubuhizi Yosefu yamye muri Egiputa Men når vi ser ivere Josef hadde i Egypt, ntabwo byahuriye na bakuru we n'ibyo bakuru be bamukuriye kandi aribo bari bakuru we og det kunne ikke sammenlignes med hans Ja. sine store søsken, de som var eldste ariko i ijambo alder. ry'imana bari barigaburiye bose hamwe Men de hadde alle blitt matet med Guds ord. amen Amen. yesu wacu nashimwe Må cyane Jesus være rero takket. tugiye kuraba ijambo ry'imana mu Baheburayo Vi skal se Guds ord i 11 Hebreerne
kapitel 11. amen Amen. turabe mose Vi skal se Moses, icyo imana imutubwirako hvad Gud siger om ham. amen n'umurongo Amen. turara umurongo wa 44-46 Vi skal se i vers 24 og 26. amen haratubwira Det står, ukwizera niko kwatumye mose ngo amaze gukura ngo yanka kwitwa umwana w'umukobwa wa farawo I tro nægtet Moses, da han blev stor, at være en søn af faraos datter, ngo agahitamo kugiranwa nabi n'abantu b'imana han ville hellere lide vondt sammen med Guds folk, ngo arutisha kumara igihe mu bihimbaro by'ibyaha end leve en kort tid i syndig nytelse. ngo kuko yiyumviriye yuko gucokoranwa na kristo ari ubutunzi burengeye itunga ryo muri egiputa Han holdt Kristi være nære for en større rigdom end skattene i Egypt. ngo kuko yatumbereye ingero zogererwa Han amen så nemlig frem til lønnen som ventet ham. imana w'igishimo cyane inshuti z'imana Må Gud være takket turiko Guds venner. turigishwa ikintu bita gukura mu Vi gakiza læres å vokse i troen. amen Amen. kuko bibiliya itubwiye ngo mose Bibelen sier Moses, ariwe yararongoye n'ubwoko bw'abanyisirayeli og det var han som ledet Israel turazi ko folket. mose yatowe n'umukobwa wa farawo Vi vet at Moses ble funnet av datteren til farao. igihe farawo yariko arica abahungu bose Når farao drepte alle gutter, amen amen, b'abanyisirayeli b'abaheburayo hebreernes barn, amen amen. ariko kuko imana yise umugambi munini cyane ku banyisirayeli Men fordi Gud hadde en vid plan for israelittene, ituma ishyira ubwiza kuri mose kandi imana iha mama wiwe uburyo bwo gushobora kumunyegeza amakazoshika ku mugambi imana yamugereye fordi Gud ga han vakerhet på seg, og Gud ga mora en strategi for måte han kunne bli reddet slik at han nådde frem til Guds plan. amen ariko cyane cyane rero Men overalt annet, mose yarezwe kwa farawo Moses vokste opp hos yatowe farao. n'umukobwa wa farawo Han ble funnet av faraos datter, kandi yakuze ari umwana wa farawo og han vokste opp som faraos barn. ni ukuvuga ukijya umwana wo mu rugo akorerwa niko mose yaboneka Det betyr at måten Barnet barnet får ting, eller blir gjort ting for hjemme, det er på samme måte som det var for n'abanyagihugu Moses bose også. ba egiputa baramwubaha kuko yari umwana wa farawo Fordi alle landsmenn, de respekterte ham fordi han var sønnen til farao. imana mu gihe nishimwe Må cyane Gud himmel være takket. ariko nshuti z'imana Men Guds venner, tugira twuve gukura vi skal høre det å bibiri tuvuga ngo vokse. mose amaze gukura Bibelen sier at når Moses hadde vokst opp, amen amen, ngo yanka kwitwa umwana w'umukobwa wa farawo han nektet å være en sønn av faraos datter. ni ukuvuga iyo umuntu akuze Når du vokser, amenya guhitamo så vet du hvordan du iyo velger. umuntu akuze En voksen amenya gutoranya vet hvordan man skal velge iyo ut. umuntu akuze En voksen amenya icyo akora vet hva de skal gjøre. yesu ati nashimwe Må cyane Jesus være takket. amen Amen. nicyo gituma mose rero Det er derfor Moses, yanse kuguma yitwa umuhungu wa farawo han vil ikke lenger fortsette å bli kalt faraos sønn, ahubwo ahitamo kugenda kuba umucakara kugenda hamwe n'abacakara men ba han farawo valgte heller å leve som slave hos farao, som var sammen med hans sitt folk. amen Amen. ku murongo wa 56 ngo agahitamo kugirirwa nabi n'abantu b'imana Han ville heller lide vondt sammen med Guds folk. amen kugirirwa nabi n'abantu b'imana Å lide sammen med Guds folk. murugo agakiza niko kadutuma duhitamo Er det som gjør at vi bya bintu velger twabona ko ari byiza det som vi kunne se var godt, tukabona ko nta kibanza bikidufisemo så ser vi at det har ikke lenger plass i kuko oss. umaze kwitwa umwana Fordi w'imana når du heter Guds wamaze barn, kuvuka ubwa når du har kabiri blitt født på ny, ukamera guhishurirwa uriwo uyu og munsi du får en åpenbaring av hvem du er i dag, amen ukamenya iyo uri kuraja og du vet hvor du skal. kuko iri jambo ry'imana Fordi Guds ord, ni nka busoro det er som icyerekezo cy'ubuzima ja, bwawe okay, det er som liksom, det er en peker, det er noe som viser deg veien i livet ditt. amen Amen. niryo rigenda ritwereka iyo tuja Ja, det er som en kompass som viser deg veien hvor du niryo skal. rikumenyesha yuko aha mu isi si iwacu Det som gjør kjent for deg, at her i verden, det er ikke yuko hjemme hos aha mu oss. isi turi ingenzi Her i verden så har vi bare forbigående. ariko bikatwereka neza iyo
tugenda dutumbere Men det viser oss retning av hvor vi nuko skal. twebwe dutumbere mu ijuru At målet vårt er himmelen. amen rero Amen. mose Moses, yaravuze ati je nkagwa muri ibi byaha kwa farawo om man blir varende i disse syndene hos farao, ubugingo budashira ndabuhusha det evige livet kommer til å bo med bibiri tuvuga på. ngo yemera kuja kwabaranwa n'abana b'imana Bibelen sier at han var villig til å lide sammen med Guds barn. ngo yumvira yuko gucokoranwa na kristo ari ubutunzi Han holdt Kristi vernere for en større nicyo gituma rikdom. yahevye ya migabane yose kwa farawo Det er derfor han ga slipp på alt det som er leide hos farao. aheba ca cyubahiro cyo kwa Han farawo ga slipp på æren hos farao. aheba ya protokole yo kwa Han farawo la slipp på den æren han hadde hos farao. ariko yemera kugenda gucokorana n'abacakara Men han var villig til å lide sammen med slavene. amen Amen. twumvise yesu yabwiye intumwa Vi hørte Jesus sa til niyo disiplene, mwagomba kuba bakuru om dere vil være mubanze størst, muje hasi så må dere først ydmyke mwana dere. akana gato Være som dette lille barnet. mwene dati ibyo ntuzobihishura gutakuza mu gakiza Mine søsken, en sånn åpenbaring kan du ikke få Kuko hvis ikke du uzoguma har muri vokst i kamere. troen. Du kommer til å bli værende i kroppen. uzoguma mu ngeso Du kommer til å være igjen i gjerningene imana dine. y'inishimwe cyane Må Gud være takket. amen Amen. mu bikorinto ba mbere twanyarutse cyane muri korinto ba mbere 13 bikorinto ba mbere gatatu Korinterne kapittel 3. murongo twumvine na pawulo yandikiye abikorinto Vi skal se hva Paulus skrev for korinterne. abikorinto ba mbere gatatu Første Korinters brev, kapittel 3. amen Amen. uwa murongo wa mbere wa gatatu gushaka kwa gatatu Vers 1-3. yarababwiye Han sa til ngo dem, pawulo agaye abikorinto ko biciyemo amacakubiri ngo ku bwanjye bene data ngo sinashoboye kubabwira nk'ab'impembe likevel kunne jeg ikke tale til dere brødre, ariko nababwiye nk'abaganzwa na kameremere som mennesker som lever ved ånden. Jeg måtte tale til mennesker slik de er av naturen, cy'imibiri yabo som til mu nk'abana umodne kristne. b'inzoya bo muri kristo Ja, som til umodne kristne. ngo nabaramije amata ngo sinabagaburiye ibyo kurya bigumye Melk ga jeg dere, ikke fastføde, ngo kuko mutari bwabishobore for dere kunne ikke tåle det. ngo kandi nanone ngo ntimurabishobora For dere kan ennå ikke det. amen Amen. kubera iki bica mu macakubiri Fordi de delte seg. kuri gatatu hakavuga kati Vers ngo 3 sier, kuko mu kiganzwa ngo n'ibya kameremere kanyu for det er jo fremdeles deres egen natur som rår i ngo dere. kuko muri mwebwe hari ishari For det hersker hari misunnelse gutongana og strid blant dere. ngo ntimuganzwa navyo Er dere ikke da mennesker med samme ngo natur, ntimugenda nk'abantu som alle andre, og Amen. lever som de? imana Amen. ngo dutabare cyane bene Må data Gud virkelig redde oss, mine søsken. ni ukuvuga aha hantu yereka ababwira yereka abakebuka På dette stedet så verket han dem. turumvise iri ryari ishengero ry'imana Dette var Guds menighet. nk'uko duhejya gusoma bariya abantu bagiye gutata bari abanyisirayeli Akkurat som vi leste da de gikk for å speide, det var nk'uko israelister. ziriya ntumwa zabaza kristo yesu bari bamaze gutoranywa na kristo Akkurat yesu som disse disiplene når de spurte Jesus, de hadde blitt Batararonka utvalgt av nk'umwana. Jesus, men de hadde ikke fått den hellige ånd. amen Amen. ariko turumvise ngana pawulo iri shengero ry'imana Men vi Ja, hører det er hvordan det, Paulus, hvordan de som han hadde hjulpet til frelsen, ariko ingene bari bameze hvordan de var. byatuma aguma bagaburira iby'amata amata Han ngo bahendagize matet dem med melk, det man gir til amen små, abafata nk'abana batoya og tok vare på dem som små barn. kuko byari byabananiye kubaho For det var vanskelig for dem å bli satt fri. mwene data ni ugukura mu gakiza bituma tubohoka mu Det er gakiza. det å vokse opp i troen som gjør at vi blir satt fri. ni gukura mu gakiza bituma dushobora kuvuga ati ibi ndabikora cyangwa sinabikora kubera uwo ndiwe Det er det å vokse i troen som gjør at du velger å si at dette gjør eller dette gjør jeg ikke for grunn av den jeg kuko er. uko usenga Fordi jo mer du ber ugasoma ijambo og ry'imana leser Guds ord ugaca muvuga nk'imana og kwigishe utvikler om at den hellige ånd skal lære imana igenda deg, kwigisha ibikwiye Gud går og lærer deg det som imana er igenda verdig, kugabura ingaburo nziza cyane y'ukubaka mu gakiza går og mater deg den maten som bygger deg opp i troen din. imana yo mu ijuru nishimwe cyane kandi Og ihabwa Gud icyubahiro himmel være takket og æret. amen Amen. kuko iyo ukoze mu gakiza Når du har voksen i troen, usobanukirwa neza
imana ukorera så n'imana usenga förstår du den Gud du tjänar och den Gud du ber iri till. shengero ry'i Korinto Som den här menigheten twumvise umubabaro berättade. Pawulo yagize Vi kände sorgen Paulus hade. yavuze ati sindabandikira iby'impeho Han säger, jag talar inte till er av det åndliga. mwene ndati imyaka uzobura mu gakiza mu gihe utazobura urakura mu gakiza gusobanukirwa ibyanyu mu imana bazoguma bakubwira nk'iby'umubiri De åren, oavsett hur länge du kan vara i troen, Varför men när vill du du gå inte hela växer i troen din så Kan kommer det dina inte vara mater där av det av kroppen. De må trösta dig hela tiden. umwe tunigana ataranyamara amaraso agutoza intoki Och den som vi slåss mot som inte är kött och blod, han kommer att ta det med händerna sina. kuko nta kimutsinda ufise muri wewe För du har ingenting i dig som kan besegra nta honom. jambo nta kwizera gushikana Du har inte ett ord och du har inte den fasta tro i dig. kuko uko umuntu akura mu gakiza niko ahura n'ibintu bikomeye cyane kandi Ju akabihanga mer du växer i troen, ju mer till ting möter du och du kan stå emot uko det. ukura mu gakiza niko ubushobozi bwa mpemu yabukora muri wewe Ju mer du växer i troen, ju mer kan den härliga ånds styrka och kraft virka i dig. kuko si wowe ukora n'imana iri muri wowe ikora För det är inte du som virkar, men det är Gud i dig som virkar. amen Amen. imana nijye nishimwe cyane Må Gud i hano avuga kuri himlen. dawidi Här så kan jag tala om David. dawidi ntiyagiye kwica goliyati David när han skulle dräpa Goliat. goliyati yaramuravye Goliat såg på honom. aje n'agakoni När han kom med den kuko stocken tubuye sin. twarashe ntiyatubona För de där stenarna han hade så kunde han inte aramubwira ngo se ujya dig. kungwanya nk'imbwa Han sa, du kommer få slåss Vad mot därför oss som en nimba? hund. Tänker du att det är en hund? amen Amen. ariko dawidi yavuze ijambo rikomeye Men cyane David sa ett mäktigt ord. amubwira ati uzanye icumu Du kommer med som ett svärd n'ikimito och buen din. n'inkota Och du kommer med ati ariko tvåven din. jewe ndaje kukugwanya mu izina ry'uhoraho Men jag kommer emot dig i Herrens namn. imana y'ingabo z'abanyisirayeli wacoko Herren av Israeliterna som du spottar. Amen. Amen. goliyati ariko arabona dawidi abona ari akasore Goliat, när han såg på David så var det som ett litet barn. ariko amaso ya dawidi Men ögonen till ntiyabona David, goliyati de såg inte ahubwo Goliat. yabona imana nini cyane iri muri we Men han såg den vie guden som var i han. ubwo mwene data gukura kwawe mu gakiza Min syster, när du växer i troen, uzobona imana nini cyane iri muri du wewe kommer att se den vie guden Kuko som så är i jobbar den här dig. bara För det är inte du som ska slåss mot de kamperna du si möter. wowe uzohangana n'ibibazo Det uhura är nabyo inte du som ska stå emot de problemen du kuko möter. ubuzima turimo muri isi turimo För det är det livet vi lever i, denna världen vi är i. ibigeragezo turengana kimwe hakaza ikindi Prövelsen vi går förbi en så kommer det till. ikindi kikaza ikindi kikaza Den nästa kommer och den nästa kommer. bishobora no kuza byungikanye Och de kan komma rätt utav varandra också. ariko ikirengeye byose Men överallt mu gihe annat. uzoba ukuze mu gakiza Om du har gått vuxen i troen ni din, ukuvuga imana yawe muri wowe ni nini kuko yari din muri Gud dawidi i dig kommer att vara vi, han kommer att vara stor. uzobica ubusa nk'uko dawidi yaciye ubusa Och goliyati du kommer att raka ner på dessa ting du möter Jag som har aldrig inte David sett rakar ner på Goliat. Det är det som Herren säger. Amen. iyo niyo ntsinzi Det är det som han säger. amen Amen. yesu wacu nashimwe cyane kandi Och vår arabicyubahiro Jesus vare tacket och ära. amen Amen. imana imwe dushoboze Vår cyane Gud him verkligen kandi hjälper inshuti z'imana oss. dufashe cyane Och Guds vänner må Ni han ukuvuga rero verkligen hjälpa oss. amen Amen. haleluya Amen. nako ndavuga kandi iyo uri ukuza mu gakiza När du har gått vuxen i troen, uhura n'ibigeragezo bingana n'amavuta yawe du möter prövelser som är lik den salvelsen du har. kandi ibyaha Och synder, ushobora kugira ku rugezo du kan komma till den nivå ibyaha atakibanza bigira muri wewe där synd icke har längre kubera plats i dig. umenya neza uri we För du vet gott vem du är. amen Amen. ugasobanukirwa neza icyaha icyo ari cyo Och du förstår vad synd ariko mu är. gukira umwana mu gakiza Men när du fortsätter barn i troen, byinshi urajyaniranya hari gutamya ko ari du ibyaha bara följer efter allt möjligt, du vet inte vad som är synd. amen Amen. rero iyo ukuza mu gakiza När du är vuxen i troen, umenya neza udakekeranya du vet yuko icyo utifrån imana yavuze izobishiza att det som Gud har sagt ska han utföra. ntukekeranya Du tvivlar icke ibyo ntibizoba att det icke ska ske. nimba imana yaravuze ngo nzobana nawe Hvis Gud har sagt att jag ska vara med dig, ni ukuvuga izobana nawe då är han med dig. nimba imana yavuze ngo nzogutabara Hvis Gud har sagt att jag ska frälsa dig, mwene data izogutabara så frälser han dig. nimba imana yavuze ngo nzoguhezagira Hvis Gud säger att jag ska välsigna imana yavuze dig, nzoguhezagira så kommer Gud inte att välsigna dig. nimba imana yavuze ngo nzogukiza Hvis Gud har sagt att jag ska frälsa dig och rädda ni ukuvuga dig, izobikora det betyder att han kommer att göra det. nimba imana yavuze ngo nzoguha umugisha Hvis Gud har sagt att jag ska ge dig imana yavuze ko välsignelse, izoguha Gud umugisha
himlen kommer till att ge dig välsignelse. amen Amen. yesu tunashimwe Må cyane Jesus vara tacket. tugiye gusoma ijambo ry'imana Vi ska läsa Guds kuko ord. imana yo mu ijoro yaduhaye För amasezerano det Gud i himlen har gett oss löften. tugiye kurangiza Vi ska imana avsluta. ishimwe Må cyane Gud vara turangije mu tacket. ijambo riri mu gusura mu byagezwe umurongo wa 28 gusura mu byagezwe 28 Vi ska läsa ord som är i 5 Mosebok turahera kuri 28. moja kuri ndwi tugere kuri 11 Och Amen. så vers Tuge fram, 1-7 och så ska vi komma till vers Amen. 11 etterpå. ko twabwiwe ngo twige gukura mu gakiza Vi har blivit lärt att vi ska växa i troen. icyiza cyo gukura mu gakiza Det positiva, det goda med att växa i troen. bituma ikimara dusezerane tugende turakinjiramo Det gör att det som Gud lovar oss, vi uko kommer ukura niko gå in i det. winjira mu Ju mer masezerano du växer, ju mer går du uko in ukura i niko dina winjira mu löften. masezerano Ju mer du växer, ju mer går du i dina ariko löften. uteba gukura mu gakiza Men när det tar lång tid att växa i troen din, niko uteba gushika ku masezerano yawe ju senare tar det för det, ju längre tid tar det för det att komma kuko in i kenshi dina löften. uba ukiri kurivanga muri vya Fordi byaha ofte så driver du och går runt omkring i de synderna. bya byaha nabyo bikakublokera Och amasezerano de synderna, de blockerar Herrens välsignelse för imana dig. idushoboze kandi dufashe Må cyane Gud virkelig hjälpa oss och Amen. styrka oss, mina syskon. kuko imana si Amen. umwana w'umuntu ngo För ibeshe Gud är inte människa för att han ska kandi si ljuga. umwana w'umuntu ngo yisubire Och att han ska människa för att ta igen. ariko ibyaha dukora bitubuza Men gutandukanya n'ubunyamazina våra synder är det som skiljer oss från Guds närvaro. amen Amen. yesu adufashe cyane Må Jesus virkelig hjälpa iri oss. jambo ryo gusaba mu byagezwe 28 Guds ord som är i 5 Mosebok Ska jag trycka att 28. Vi ska höra vad det står. haratubwira ngo Förstår. imihezagiro n'imivugo Välsignelser och förbannelser. umve icyo impemu baratubwira ngo nimwagira umwete wo kumvira uhoraho imana yayo byose mbagira uyu munsi Och lägger vind på att leva efter alla hans bud som ger dig idag. ngo mukabishyitsa Och du utför dem. ngo uhoraho imana yanyu azobashyira hejuru gusumba amahanga yose yo mu isi Vill Herren din Gud sätta dig högt över alla folkeslag på jorden. twumvise intumwa za yesu kristo zagomba kuja hejuru Vi hörde det Jesu discipler som ville gå upp zitarapratika ubuzima bw'agakiza för de hade protesterat det kristna Zitararuba. livet. För de hade levt i det kristna livet. zitaraja kuri tere yo kugira ngo bashyirwe hejuru För de hade gått ut på det stället där de måste upphöjas. Då. mose rekavuga ati nimwashobora kumvira ibyageze bagera uyu munsi uhoraho yampaye ndabaye Moses säger till dem, om dere var villiga att adlyda de budene Herren har gett er ati idag mukabyitonda mukabishyitsa och håller det ved det och utföra det, ati uhoraho azobashyira hejuru gusumba amahanga yose yo mu isi vill Herren din Gud sätta dig högt över alla andra folkeslag på bivuga ko jorden. gukura mu gakiza kawe Det är att du växer i troen. uzobona ibitangaza by'imana Du kommer att se Herrens ntuzobona ibyo mirakel. wasabye cyangwa ibyo Du wifuza ska inte bara se det som du önskar, det du bad om. ibyo ushobora kubibona Det kan du se. ariko uzobona imana igutangazaho Men du kommer att se att Gud överraskar dig. uzobona imana igukora ibirengeye Du ibyo wari kommer att se warasabye att Gud gör ting för dig som är överant det du Kuko har Imana bett Gud om. itadukoresha. För det är en Gud som inte kan kuri kabiri lyga. haratubwira Vers 2 säger, ngo kandi iyi mihezagiro izobazako och alla dessa välsignelser ska Ibashikiye. komma över dig och nå dig. ariko ngo nimwumvira uhoraho imana yawe Så sant du är lydig mot Herren din Gud. rero kenshi iyo umuntu akiri umwana När du ofta är fortsatt ett barn, ntashaka kumvira uhoraho ngo ashitse ibyageze så vill han inte vara lydig mot Herren och fullföra hans bud. ariko ashaka kurya ibyo atakoreye Men han vill spisa det han inte har jobbat för. nuko ashaka kwakira gusa Han vill bara ta emot. ariko hariho kondisiyo hariho icyo imana yadushiriyeho Men det är fortsatt en marknad som Gud har först och främst gett oss. hari imihezagiro imana yavuze niyo twumvira imana Det är välsignelser som kommer när vi är lydiga mot umvira izo Gud. mihezagiro yatubwiye Hör på dessa välsignelser aricyo han iyo gör, umuntu han wese ger oss. yifuza Och det är det som alla önskar sig. yaba ukuze cyangwa udakuze mu Även gakiza om du har vuxen i tro ndetse yaba eller inte. n'utaranamenya Ja, n'imana till och med de som inte känner Gud en gång. munsi y'ijuru nta muntu n'umwe yifuza kubaho nawe Under denna himlen så är det ingen som inte nta muntu önskar n'umwe något gott. atifuza umugisha Och det är ingen som inte önskar sig mwene data iri välsignelse. ni ibanga imana ishobora kuduhishura Mina syskon, detta är en hemlighet som Gud uppenbarar för oss. Kuri redan gatatu idag. aratubwiye Han ser på vers ngo 3. muzogira umuhezagiro mu bisagara Välsignat var du i byen ngo muzogira muno och matongo välsignat ute på marken. mu rubyaro rwanyu ngo muvane wo mu nda zanyu ngo ruzohezagirwa Välsignat var din livsfrukt ngo n'imirima yo mu ndimiro zanyu och glöden av din jord. ngo n'urubyaro rwo mu masho yanyu
inka zanyu zirondoke wowe n'imikuku yanyu. Det dine husdyr bærer, avkommet av ditt store fe og tilveksten til ditt små fe. Iki ni icyifuzo cy'umuntu wese. Dette er ønsket til hver eneste. Yesu tunashimwe cyane. Må Jesus være takket. Mwene data niba tubona aho hanze abantu bahezagirwa, Mine søsken, hvis vi ser at mennesker der ute velsignes, barashobora kugira imihezagiro akatamahoro bafise. de kan ha velsignelser, men ikke ha fred. Barashobora kugira imihezagiro De kan ha ariko velsignelser, atamunezero bafise. så er det ikke glede. Ariko mu gihe uzohagarara mu gakiza k'Imana Men om du står i Herrens frelse, ukaronka umugisha n'umuhezagiro uvuye ku Mana, og du får velsignelser fra Gud, umuhezagiro uzana n'amahoro n'umunezero. den velsignelsen kommer med glede og Amen. fred. Amen. Umuhezagiro uzana n'amashimwe. Den velsignelse kommer med takkeoffer. Kuko hariho Imana izoba iriko irashingira intahe ico washikije. Fordi det er en Gud som vitner for det som du har fullført. Amen. Amen. Kuko wayumviye. For du har vært lydig mot Amen. ham. Amen. Akatubwira kandi kuri gatanu Og han sier på vers ngo 5, mu bisimbo vyanyu hazoba umuhezagiro. velsignet være din kurv. Ni ukuvuga amakome yanyu hazoba umuhezagiro. Og det betyr at deres konto kommer til å være velsignet, ngo wowe n'umutwato mucumbamwo, og ditt bakstau. ngo muzogira umuhezagiro mu maje no mu mazi. Ni ukuvuga Velsignet udahera. være du når du kommer inn. Det er liksom at det ikke tar slutt. Amen. Kuko ni kenshi Fordi det er ofte abantu bagira ibintu mennesker har ting, ugasanga barigize ubutunzi budasanzwe, så har de virkelig stor rikdom, ariko iherezo ryabo rikaba ribi. men så har de en dårlig ende. Bagaheza mu bukene, De ender i fattigdom, bagaheza mu bibazo, de ender i problemer. bagaheza bifuza uwo baha. De har en ende der de virkelig ønsker noen kunne gi dem. Uwo baha nakumbura agahuza. Og så de kanskje Hvor var kunne det gitt hvor dem var det? klær eller sko. Uwo baha nakugura akuru. En kunne bare gitt dem noe så de kan Tina. kjøpe salt. Ariko Guds venner. muntu w'Imana wabaye n'Imana. Guds venn, du som har vært med Gud. Muntu w'Imana wubaha Imana. Du som adlyder Gud. Ibyawe byose si ubirinda birindwa n'Imana. Alt ditt bevares ikke av deg, men det er Gud som bevarer det. Amen. Amen. Twumvise abanyakanani Vi hørte de som er fra Kanaan. Yosuwa yabwiye abanyisirayeli ngo icyabakingira Josua cyabagiye. sa til dem at deres verden har sviktet dem. Hari igihe gikingira abantu kibavako Det er noen ganger menneskets verden kuko svikter atakumva dem Imana kuri bo. fordi de ikke er lydige Icyo mot gihe Gud n'ibibazo lenger. bihita bigerekeranye n'ibindi. Og det er det problemet kommer etter hverandre. Ariko muntu w'Imana wubaha Imana, Men du som er Guds menneske, som niyo Imana yavuze adlyder ngo Gud, muzogira umuhezagiro mu maje no mu mazi no Gud har sagt kudahera. velsignet var du når du kommer inn og Wa velsigner muhezagiro uzosigira abana n'abuzukuru en n'abuzukuru. velsignelse som ikke tar slutt, men som du kommer til å etterlate til Kan dine Imana barn eller kazobana nawe. barnebarn, og Gud kommer til å være med Ibi dem. Dawidi yabibwiye Yosefu Dette var det som David sa til ati Salomon. niyo wumvira uhoraho Imana yawe Om du er lydig Ja. mot Herren min ati Gud, nzobana nawe. så skal jeg være med Ati deg. niyo ko niwayiva ko izokuva ku Om du går fra han, så kommer han til å forlate deg. ariko uyu mwanya Men akkurat nå Imana ikatubona dukure mu gakiza så sier Gud til oss at vi skal Tuyizere. vokse i troen, vi skal tro på tubane han, nayo være med han, tuyimenye rwose kjenne han Tumenyane virkelig nayo. ut, og bli kjent med izokamira han. ikatugirira neza Og han kommer til å gjøre godt mot izokamira oss. ikaduhezagira Han kommer alltid til å kuri velsigne indwi oss. haravuze ngo På vers 7 ngo så står uhoraho det, azotuma abansi banyu babakuriye hasi batsindirwa imbere yawe. når dine fiender reiser seg mot deg, vil Herren sørge for at de blir slått av deg. ngo bazozanana inzira imwe babateye Dra de ut mot deg på en vei, ngo bahungu baciye mu nzira ndwi. skal de flykte for deg på 7 veier. Amen. Amen. Ku murongo w'icenda Vers 9. haravuga ngo uhoraho ngo azobahagararira ngo mumubere ihanga ryera nk'uko yabarahiye ngo nimwitondera ibyagezwe byiwe ngo uhoraho Imana yanyu ngo mukagendera mu nzira ziwe. At Herren vil gjøre deg til et hellig folk for seg, slik som han med ed har lovt deg, så at du holder budene fra Herren din Gud og går på hans veier. Umurongo w'icumi na cumi na rimwe Vers 10 og 11. ngo kandi amahanga yose yo mu isi Og alle folk på yo ku jorden isi ngo azobona yuko mwitiriguwe izina ry'uhoraho ngo abatinya. skal se at Herrens navn er nevnt over deg, og de skal frykte deg. Kuri cumi na rimwe Vers 11. ngo uhoraho azobasesekariza ibyiza tugeze ngaho. Herren skal gi deg rikelig av det som er godt. Amen. La oss stanse der. Amen. Turumvise ishingiro ry'Imana. Vi hørte det Guds Ikintu menighet. bita gukura mu gakiza ni umugisha Det å udasanzwe. vokse i troen, det er en stor velsignelse.
gukura mu gakiza ni ukuguruza imiryango y'imigisha Och vokse i troen, du åpner opp veier for ni ukuguruza imiryango y'imiheza så åpner du dører for at du skal bli velsignet. kuko abantu benshi Fordi mange, bifuza ubu ntababwira ngo yombi imana iguhezagire de vil at folk skal si det må Gud velsigne nibyo deg. ndetse n'ubuvugishwa n'imana burahari Og det er sant at profetier finnes. bakagerageza kurondera abavugishwa n'imana babwira ibyiza imana Det izobakorera er også lete etter profeter som skal si til dem de gode tingene ariko Gud bino skal bashaka gjøre for gukura mu dem. gakiza Men de vil ikke vokse i ntibashaka troen. gushyitsa icyo imana De ivuga vil ikke fullføre det som Gud sier. ntibashaka gushyitsa ibyagezwe De by'isumba vil byose ikke fullføre budene til den allmektige. ntibashaka gushyitsa kubaho ubuzima buhesheje imana Og icyubahiro de vil ikke leve det livet som ærer Gud. bashaka baho ubuzima butukishije imana mu banyamahanga De vil leve et liv der de forakter Gud blant de som ikke er kristne. ntibashaka kuba urumuri mu kugira ngo n'abandi bagende baze kurondera iyo mana yabonye ingana bama ibyanga De vil ikke være lys sånn at de kan være lys for andre, sånn at når de ser hvordan de er, de kan komme og bære frukter av dem. kuko iyo umuntu yakuze mu gakiza Fordi når du har vokst i troen, agahinduka by'ukuri og man virkelig blir ordentlig omvendt, abantu baramwifuza andre ønsker seg dem. kuko uko amera Fordi måten de er på, n'ingeso og ziwe deres vaner, n'imyitwarire yiwe n'imibereho deres yiwe oppførsel og levemåte, usanga ari umuntu adasanzwe så er de virkelig en person som ikke kan usanga ari sammenlignes. umugwaneza Den er god, den er full av godhet, usanga ari umunyamahoro den er full av fred, usanga agira urukundo rwinshi mye kjærlighet, imana mu ijuru ni ishimwe og cyane Gud i himmelen være takket. ugasanga ndetse agira n'ubuzima bwiza Og til og med så lever de et godt liv. kuko nta bansi Fordi den er ikke noe ko fiende. twumvise pawulo yabwiye ab'i korinto Vi hørte at Paulus satt i kubera Korinther, bamwe n'abana mu gakiza fordi de fortsatt ble varende Bare barn i injyane. troen. De lå Barangana. igjen. De måtte liksom Bare diskutere seg mellom. De sakutsa. hatet hverandre. barimo amacakubiri De hadde strid i seg bo imellom. bashuti z'imana Hører dere det, Guds ariko iyo venner? umuntu yakuze mu Men gakiza når man har vokst i troen, iwe nta bwoko det er liksom, du velger ikke noe folk. oya Nei. iyo umuntu yakuze mu gakiza Når man har vokst i agira troen, urukundo ku bantu bose så har man kjærlighet for alle mennesker. kuko agira umutima nk'uwari muri kristo Fordi den har det samme hjertet som var i Jesus aricyo ijambo Kristus. ry'imana Og ritubwira det er dette Guds ord sier til mwene oss. data uwo mutima Mine søsken, det imana hjertet, ntishobora kureka kuwuhezagira Gud kan ikke la være å velsigne det. Nei. imana yaguhezagira Gud velsigner iri deg, jambo ry'imana igushyitsa kuko og yareze Gud fullfører sitt ord kuko akkurat iri som jambo han ni har sagt. iryawe Fordi dette ordet er ditt. ndagutumire kugira ngo wakire ijambo ry'imana Jeg inviterer om at du skal ta imot Guds ord. tureke kugenda gushaka ibyo tutakoreye Vi skal la være å gå og lete etter ting vi ikke har jobbet for. reka twumvire imana La oss være lydige mot Gud. nk'uko umwana yumvira ababyeyi Akkurat som et barn er lydig mot foreldrene ababyeyi sine. baramunezererwa Og cyane foreldre gleder seg overfor kandi dem. ukuvuye ko uwo mwana ntacyo utoshobora Og du kumuha ser at det barnet, du kan ikke la være å gi dem noen ting. nibyo n'abana bagabira ababyeyi mubyara muha nta Det kundi er sant at selv om barn er ulydige mot reka foreldre, så tureke gir kuba de mu dem buzima bwa uansett. nta kundi imbere y'imana La oss ikke bare leve et liv der vi må bare Bortsett gjøre fra ting for å gjøre dem, men også bommer vi på kuko muri himmelen. iyi si abubaha imana bazoronka Fordi umugisha i muri iyi denne si verden, de som adlyder Izo Gud, bahedda får muri iyi si. velsignelse, og Gud velsigner dem i denne kandi verden. yongere kandi Og bahe igjen så kommer han til å gi dem det evige yongere bahe livet. no kuzoyibona Og han kommer til å gjøre det mulig for dem Kuko å se bayubashye. ham, fordi de har vært lydige mot kuko ham. amasezerano y'imana Fordi Herrens velsignelser og løfter ashika kuko amen adushika ko adushikira når frem til oss, kuko hari aho tugenda turacana aho tugenda turapfa fordi det er steder der vi går gjennom, eller steder vi går ut fra. kuko iyo wakuze mu gakiza Fordi når du har vokst i ubera troen, umugisha abantu mu buryo budasanzwe du blir en velsignelse for andre på Haba mu buryo ulike bw'umugisha, måter. Enten om det er velsignelsevis, urahezagirwa du velsignes, muri karitsiye bagahezagirwa og nabolaget ditt velsignes, urahezagirwa du velsignes, mu muryango bagahezagirwa og familie velsignes, urakizwa du blir frelst. abo mubana bagakizwa Og de hjemme hos deg blir frelst, umuryango ugakizwa og familien blir abagenzi frelst, bagakizwa og venner blir frelst. turibuka pawulo na sira Vi husker Paulus og igihe Sila, bari mu ibohero når de var i fengselet, agakiza kabo karamye deres frelse bærte frukt, nubwo bari babushwe selv om de var bundet, ndetse bazigawe no kwicwa mu gatondo og de skulle bli drept neste ariko morgen. umubabaro bari barimo Men sorgen de Så kjente her seg, er det var ikke den de ga verdi. babiciye ubusa De rakka ned på det, ahubwo bahimbaza imana men batazi imana de priste og æret Gud. bibiri tubwira ngo mu isi iratinya
batigita Og Bibelen sier at så verden er største av deres kuko bamenye ko muri rya bohero nubwo umubiri woshe Fordi de visste at i det fengselet, selv om kroppen deres var bundet, yuko imana yabitaboshe men deres Gud var ikke bundet. yuko imana yabo iri ku ntebe At y'icyubahiro deres Gud sitter på yuko akwiriye tronen. kuyihimbaza no At kuyitanga den må bli priset og bituma æret. batazira imana Og det yabo gjorde at de priste mu deres miryango y'ibohero Gud. iminyororo baboshe iradohoka Og det som bundet dem, det falt mu ned. miryango y'ibohero Og iruguruka dørene til fengselet åpnes opp. umusirikare yarabarinze Den vokteren som passet på arinze dem, ibohero som voktet til hamwe fengselet, n'uko ngo yari yarababoshe cyane rwose kugira ngo ntibacike sammen med at han hadde bundet dem godt så de ikke N'umujinya yari afite wose. og sinnene han hadde mot wowe dem. yasanze hose huguruye For han, når han så at alt var kandi åpnet, batanaboshe og de ikke var Hvor er bundet det lenger, kwiyahura? han skulle ta sitt eget liv. ndagenda babwire ibyamo by'agakiza La meg si det frukter av ibyamo byo frelsen. gukura mu gakiza Frukter av at du vokser i ni frelsen. ukuvuga bagumye mu byagezwa by'isumba De byose blei varende i Herrens bud. wa musirikare ngo yongeye kwiyahura Og den vokteren, i stedet for at de skulle ta sitt eget liv, Amen. de viste ham At de lekte kjærlighet, kjærlighet. og de sa ikke ta ditt nta eget n'umwe liv. yacitse twese turi ngaho Ingen er sluppet løs, vi er alle Amen. sammen her. Amen. yikubise imbere y'abatini Han ydmyket seg foran dem og sa, hva skal jeg Amen. gjøre? Amen. bamubwira ati izere umwami yesu Og de sa, arakira tro på Jesus Kristus, og du skal bli imana frelst. bahitanye cyane inshuti Må z'imana Gud velsigne dere mukurikire rino jambo gudsvenner ry'imana som fulgte med på Guds ord. amen Amen. amen Amen. mureke duhitemo gukura mu La oss gakiza velge å vokse i kuko troen. kristo yesu yatuzaniye ijambo ry'agakiza Fordi Jesus Kristus har kommet med frelsens ord. yaratwihaye Han har gitt seg selv ntiyari til ngo twihe oss. gusa Han kom ikke og ga seg selv alene yaduhaye til oss, ubugingo buhoraho men han ga oss det evige livet, kandi yongera aduha n'imigisha og han ga oss velsignelser. imana ishimwe cyane Må Gud være takket. gukura rero Det å vokse da, bigufasha guhitamo neza det hjelper deg å velge godt, no kubona ibintu og til å se ting mu buryo bwa mpera på åndelig vis. amen Amen. bigufasha gutahura Det hjelper deg å forstå, bigufasha gushikama det hjelper deg å stå stødig, bigufasha kuduza ukwizera det hjelper deg å vokse, som troen din skal ugashobora vokse, gukomera cyane slik at du kan bli sterk, mu byo uhura nabyo byose du kan bli styrket i alt du ukamenya ibyo møter, uri kuracamo uri kurahura og nabyo du vet at alt det du går gjennom Nuko har og binesheje. ser at det er en som har beseiret ukamenya deg, ko uriho urunesha utaruneshwa og du lever som en som seirer og ikke en kuko som blir umwana kuri bo beseiret. yanesheje Fordi kongen i deg har seiret. amen Amen. imana mwidunishyirwe hejuru Må Gud himmelen være opphøyet. ni ukuvuga Det betyr bigufasha guca bugufi det hjelper deg å være ydmyket. amen Amen. nkuko umwami wacu yaciye bugufi Akkurat som vår Herre var ydmyket i denne verden. imana mwidufashe cyane Må Gud himmelen virkelig hjelpe kugira ngo oss. icyo imana yavuze Slik at det Gud har sagt. amen Amen. cyose tugishike ku bene data Vi skal nå frem til det, mine søstre. ntutubaho nabi muri iyi Du si skal ikke leve dårlig i denne nkuko verden. mwabyumvira Akkurat som mange ariko tenker. tubaho neza Men du skal leve godt. kuko iyi migisha n'imihezagiro Fordi disse ni velsignelsene, iwawe det er dine. n'imana yabivuze Det er Gud som har sagt uri det. umwana Du w'imana er Guds barn. ibi ni ibyawe Dette er ditt. ubyakire Ta det imot. ugendere mu byagezwe by'imana Vandre i Herrens bud. ugendere mu ijambo ry'imana Vandre i Guds ord. ukunda imana Elsk Gud. wikunda abayikunda Og han elsker dem som elsker han. uyirondere Søk han, uzoyibona og du kommer til å se han. muri byose I alt ubibone mu imana så kommer du til å se mu Gud. buzima bwawe I ditt liv imana ikubera iya mbere må Gud være den mu første. kwawe kwawe I ditt liv og imana det å leve uyishyira imbere må du legge Gud foran. amen mu Amen. byo ukora byose I alt du gjør, uyicubahira imana gi ære til Gud. ujye hasi Vær nayo ydmyket, izokuduza og han skal opphøye yabivuze mu deg. ijambo Han ryayo har sagt det i sitt ord. ngo izobashyira hejuru Han skal opphøye oss. izodushyira hejuru Han skal opphøye kandi ngo oss. amahanga yose Og alle folkeslag azobera yuko witiriwe skal imana se at du kaller seg til kuko Gud. bazobona imana uri kumwe nayo Fordi de ser den som er med nuko deg. nikubwira neza At hvordan han gjør godt Ukuntu mot deg. kwitaho. Måten han bryr seg om kuko deg. wamwumviye Fordi du har vært lydig imana mot ishimwe ham. cyane Må Gud være reka takket. dusenge imana yacu La oss be til vår imana Gud. y'urukundo n'imbabazi Kjærlighet og nådens Gud. imana y'ubuntu Gud som er full av nåde. imana y'ikigongo Gud som er virkelig barmhjertig. imana igira neza ibihe Det byose er Gud som gjør godt i evig tid. ntihindagurika mwene data Han forandrer seg ikke, mine uku yabivuze søsken. mu ijambo ryawe Måten han har sagt det i sitt ord. izobigushitsa ko byose Han skal fullføre alt sammen. atana kimwe igukuyeko Uten å mangle noen ting. amen Amen.
reka ntiturabe ibihe turimo La oss ikke se på tidene vi kuko er i, ibihe bizohoraho fordi tidene kommer alltid til å være Amen. der. Amen. ahubwo ibihe turimo Men disse tidene vi er i, bidushobore cyane kwegera vi imana skal heller hjelpe oss å komme nær no guha Gud, icyubahiro imana og gi ære til Gud, no kuyihesha icyubahiro og ære hans navn. kuko ukora mu gakiza Fordi måten du vokser i niko troen, wizera på samme måte ugakomeza tror n'abandi du, og du styrker andre. kuko mu gihe abantu benshi cyane bihebye Fordi når mange har mistet motet, reka ufashe abandi vær den som kugira hjelper ngo andre, bakomere slik at de kan bli sterke, nk'uko bacitse intege fordi de har mistet motet, basubizwe mu nkomezi og de skal styrkes igjen, mine imana søstre. muduhedagire Må cyane Gud himmel velsigne kandi dere, bagire neza og gjøre godt mot bagize dere. neza cyane Dere har gjort godt, gukurikira ijambo ry'imana og fulgt med på Guds ord. ijambo ry'imana bakurikiye Det er Guds ord du reka har mpemu fulgt imana med. izari twubaka La imodoka den hellige ånd komme og bygge det opp i kugira ngo oss alle, rizodushitse slik at det kan hjelpe oss å nå ku bantu bakuze til å være bamenye imana voksne, kandi bayizeye som kjenner Gud og tror på Gud. La oss be til ærens Gud. Må du være takket, hellig Gud. Må du være takket. Halleluya. Halleluja. ushwe imana ugira neza Takk Gud, du som gjør godt. ushwe imana yakamangurutse Og takk Gud, du som er rettferdig. turagukengurukiye cyane imana uhoraho Vi takker deg virkelig, Gud, du som kubwa er rino jambo levende, ryawe mwana for ditt ord. mana wavuze ngo ndatugira neza Herre, du som gjør godt har sagt ngo dukure bwirukiro at vi skal vokse. ngo turakeneye gukura At mu vi bya mbere trenger å vokse i ånden. turakeneye imana gukura mu ijambo Vi ryawe trenger å vokse i ditt ord. mana yacu waduhaye ingero nyinshi Herre, du har gitt oss mange watweretse mana eksempler. uhoraho abantu badakuze mu gakiza Herre, mwana du har vist oss mennesker som ikke har baguma mu vokst i troen. kwikamere zabo At de blir varende i sine kandi bakaguma vaner. mu ngeso Og de blir varende i sine mana uhora gjerninger. umubiri ni uguma ukora icyubahiro Herre, ufite det er kroppen som hele tiden bare ni funker. ukuvuga wa muntu twava mu mana Og den mennesket vi gikk ut akaba ari av. kubanza kubategeka Og det er det som alltid kommer tilbake og data befaler oss. turasenze Herre, vi mu ber izina ry'umwami wacu yesu i kristo Jesu Kristi uko dukurikiye navn. rino jambo ryawe Måten mwana vi fulgte med på ditt ord. uko waritugaburiye Herre, måten du har matet oss med det. nushimwe kandi uhabwa Må icyubahiro du mwana være takket og æret, kuko ni Herre. iby'ukuri For det er sant. turakwirize data wera Herre, vi reka bønnfaller deg. utwubake mu mwana Bygg det i oss, reka Herre. ubyandike ku mitima yacu Skriv det på vårt kugira ngo hjerte. twoye kugucumura ku mwana Slik at vi ikke skal synde mot deg, kugira Herre. ngo turigenderemo Slik at vi skal vandre i kugira det. ngo tuve mu bwana For at vi skal gå ut av ariko barnet. dushike kuba abantu bakuze Men vi skal mwana nå frem til å være fullvokste. tube mu byagezwe byawe Vi mwana skal leve i dine bud, Herre. tubigenderemo Vi skal vandre i kandi det. tubishitse Og vi skal mu fullføre izina det. ryawe yesu I kristo Jesu Kristi navn. mana duhe guca Herre, bugufi hjelp oss å ydmyke duhe oss. gutahura ibanga Hjelp oss å skjønne Ibanga ry'agakiza, Mana. hemmeligheten av frelsen. yuko ari ukwezwa At det er rengjørelse og rettferdighet. yuko ari kuja hasi At vi skal kugira ngo ydmykes imana acishirwe for hejuru at vår Gud skal mu opphøyes. izina ryawe yesu I kristo Jesu data Kristi iyi navn. migisha n'ibiheza byose Herre, disse mwana er velsignelser wahaye abakuba som du har gitt i de som ærer deg. wasezeranye abagukunda mwana Som du har lovet de som elsker deg. wasezeranye abagera mu byagezwe Som du har byawe lovet de som vandrer i mu izina ryawe yesu kristo I Jesu ureke Kristi mana navn. yacu La oss, Gud, ishike ku ishengero ryawe la det nå frem til din menighet, ishike ku Herre. bantu bawe mwana La det nå til ditt folk, Mu izina Herre. ryawe, Jesu I Kristi. Jesu Kristi kugira ngo navn. amahanga For yose at alle folkeslag azabone ko twitiriwe izina skal ry'uhoraho se at vi har kalt etter Herrens navn. amahanga yose At alle azabone ko folkeslag hariho imana skal dusenga se at vi ber til Hariho Imana Gud. twamenye. At vi har Hariho kjent Imana Gud. dukorera, Mwana. At det er en Gud som vi hariho imana tjener. tuvuga At mwana det er en Gud som vi taler kandi om. iyo mana Og den Gud, ariyo soko det y'imigisha er han som er kilden av Iyo velsignelse. Mana. Den Gud ariyo soko y'imiheza er kilden av velsignelse. iyo mana Den Gud ariyo soko yo gutarama er kwacu kilden mwana til vår redning. ariyo soko yo kugirirwa neza Og kilden til å gjøre oss godt mot oss, Herre. datuganiza urakoze mana Herre, du som gjør godt yuko takk mvuse kandi for at du hører oss og gjør urakoze mana det for isumba oss. byose Takk Gud, du som Bidushoboze, har Papa. Styrk oss, Herre. kuko atari wowe bidushoboje Fordi om ikke det er du som nacyo styrker twoshobora oss, gushika ku så mwana klarer vi kuko watubwiye ingenting. nk'uko abarimu bigisha Fordi bagaheza du har mwana sagt at når lærere Ariko utviser de twebwe, er ferdige, men vi, nuheza mwana du dati stopper uzobana ikke. natwe Du er med oss gushika uzoza gutoresha helt til du kommer og henter gushika umuntu wese mwana helt til hver azorangiza eneste muri iyi si avslutter i denne verden. datora urakoze muvyeyi Herre, Hellige Gud, yuko må du byose være kandi takk kubidukoreye for at du hører Imana oss og turakwinginze gjør cyane det. rero Herre, vi emera bønnfaller senge deg. iri shengero ryawe mwana Tillat meg å be for din uko niko menighet nakurikirana data når de følger med, ndetse Herre, n'abandi bose og alle bazokurikirana som skal følge
ndabasengera mu izina rya I Yesu Kristo. bear for them i Jesu Mureke Kristi ijambo ryawe navn. ryiza Mana La yacu. ditt gode ord, Yandikwe Gud, ku mitima yacu data. det ska skrives i vårt Kandi Imana isumba hjärta. byose. Och Hellig Gud, Abariko barumviriza ijambo alla de som hör på ditt ord, Herre, abafise ubugwayi alla de som har sjukdomar, turabasengera mu vi izina rya ber Yesu för dem Kristo. i Jesu Kristi Yesu navn. mwiza. Gode Uramvura Jesus, ikiganza cyawe bidakorwa mu gukora. rätt din hånd som kan icke stanses. Ukize indwara zose ziri mu mubiri yawe. Helbred dem för all sjukdom i Guhera deras ku kropp. mishatsi mu kutoshwa ku birenge. Fra och med hörnen deras och ner till Mu izina rya fötterna. Yesu I Kristo. Jesu Kristi namn. Ukize uburwayi bw'umubiri. Helbred sjukdom Mu av izina rya kroppen. Yesu Kristo. I Jesu Kristi Kuko nta namn. ndwara n'imwe udakiza För mwana. ingen sjukdom kan du icke Nimba ari helbreda. iz'amagufa. Om det är i Nimba benen, ari imigongo. ja, det är Nimba ari mu ryggen, mitsi Herre. data we. Och till och med i senarna, Ingenting sås Herre ska Gud. kontrollera. Alla kroppsdelar har du Turasengera mu kontroll izina rya över. Yesu Vi Kristo. ber i Buri Jesu burwayi Kristi bwose namn. La var busohoke mu mibiri sjukdom yose. kastas ut av alla Bishimwe kroppar ubutwari i din menighet, Mu Herre. izina rya Yesu I Kristo. Jesu Därför Kristi tror jag namn. måste- Herre, vi ber Kommer man till att dig lära för sig din miskunn som vara Tror jag evig. Vi Och bönfaller ge henne en dig. himmel. Uppenbara som en Och kan en Gud himmel. och virka som Kan en Gud. himmel. Och du ska svara som Man, alla en sitter Gud. kvar. Herre, de som har bjudit Turasabye ibitanga vi byawe bakora. ber om dina mirakler Och ska vi visa på dem. Du ska Kuko svara ni wowe dem, wishuka Herre. icyo För det är du som har svarat, Wavuze ngo Herre. imigisha Du har n'imiheza sagt att välsignelser tuza ku ska mwana. vara med Jag oss, heter Herre. Michelle Rogers. Välsign din menighet, ukuraho Herre. ibibazo byose. Ta bort alla Kuko problem. urashoboye kubikuraho. Fordi du klarar det, Ugenda Herre. ubananura Kristo Yesu wanjye. Må du gå och trösta dem, Ubakure Herre. ibibananiza. Och ta bort allt det som har bjudit som Mu izina för rya dem. Yesu. I Jesu Kristi Data we namn. uzogukorera. Herregud, må du vara Uzogukorera tacket. amasomo. Må du vara tacket Kandi Gud turi bari somo allmäktig. byose. Och Turasengera igihugu herregud, cyacu cya vi Norvegia. ber för landet vårt Norge. Dusengera n'isi yose Vi Mana. ber för hela världen också, Kom, vi kan Herre. göra detta. Gör dina under, Turasambura herregud. imyuka yose Vi ya coronavirus. ödelägger alla under Mu izina rya Yesu i Jesu Kristi Reka kino namn. mucaneza tugiheza Ja, må cyane. du välsigna detta land Mu Norge. izina rya I Yesu. Jesu Kristi Ukigirira namn. data. Må du göra gott mot Mana det ishobora här Imana ishobora byose. Du Gud är Uyerekane så mu gihugu Du ska data. uppenbara sig i Mu detta izina rya land. I Yesu. Jesu Kristi Ikintu cyose namn. mwamanje Mana yanjye. Allt detta Gud Ubu Rwanda ashaka ibyo bariko arakora. som djävulen kan Kugira ngo göra arwanye abantu bawe. för oss av att Muri det ska kino stå gihugu emot ditt data folk i detta land, Ndetse no mu isi yose Herre. Mana. Och hela världen, Bisamurwe mu Herre. izina Må rya det Yesu. bli till intet gjort i Turasenze. Jesu Kristi namn. Vi Mureke ikiza ber cya coronavirus om att Mana. detta epidemi, Gishike ku coronaviruset, musozi. det kan komma till Gishike ande. ku Det iherezo. ska komma till Mu izina rya ande. Yesu I Kristo. Jesu Kristi Data namn. turasenze. Herre, vi W'imitima ber yose om alla hjärtan. uyihindukirize ko Vi data. ska vända om tillbaka Ureke till bagusenge, dig. Mwana. Vi ska be Ureke till bakumenye dig. data. Vi ska känna dig, Bamenye Herre kuri Gud. Imana. Vi ska känna att du Ishoboye är Gud. byose. Den allmäktige Bamenye kuri Gud. Imana. Vi ska veta att du Akabona är Gud. shikama. Och det är ingen som Kandi inte kuri kan Imana nå atacu- att du är atacu nari Gud. wamana. Ingenting är Bamara omöjligt ukora för dig. kurangamiza w'Amana. För det är de första Nawe vittnesmålen, wishimye Herre. nawe muri uwo Och du mwana. kommer vittna för Wishimye nawe detta. n'abagira Du ska Mwana. vittna för att Wishimye nawe säga n'abantu Du Kristo ska Yesu. vittna för att säga detta Kuko land, wabwira Herre. kuva na kera Akkurat som du har gjort från förr Ushobora i kugira tiden. urakoze, Mana. Herregud, må du vara Nuko tacket duseka ntibikora. för att du hör och Mana, gör turakwinginze. det. Herre, vi bönfaller Ntihagire dig. ishyirwe ryose. Välsign hela Kuko Imana människan. yacu ubane n'umuntu wese aho Må ari du vara bwami. med var eneste hvor enn de ubane er. nabo mu mazu. Vara med dem i deres ubane nabo mu hjem. miryango. Vara med deres Kandi Yesu familier. wongere wibere mu bugingo bwacu. Og du skal være i våre land, Data, Herre. urakoze muvyeyi. Herregud, må du være Kuko byose taket tuvuze kandi for at kwiduka. du hører det og Mu gjør izina det. rya Yesu I Kristo. Jesu Kristi navn Tugusenze. ber vi Kandi tugukengurukira og cyane. takker, Herre. Tuvuga tuti amen. Vi sier amen. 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 Urakoze Yesu Kristo. Må du være taket, Jesus. Halleluja. Amen. Urakoze Yesu. Shimwa neza. Shimwa dusenga.